a oa oai, e a oa ai, e wha atonu ai, ma wha apopoto ai I mātou, I le a mi o tonu. A fia mai I lou la lo langi Ole pepe, ole kilisi masi Le alofa tu noa o le tua Le tangata we faa mua mua Ole tama, ole pola polanga Le atua ua liu tangata Ole pepe, ole faa, ole tana Hallelujah, ia osana Avio maia I lou la lo langi Oele pepe Ole kilisi masi Ole tupu Navalo ia Jesu Keliso Ole Mesia Whanau I ta alonga Matalai o me alofa Alalanga mapati pati Manuia le kilisi masi Avio maia I lou la lo langi Oele pepe Ole kilisi masi Ole tupu Navalo ia Jesu Keliso Ole Mesia Whanau I ta alonga
Amatalai o me alofa Alala nga male pia pia Le kilisi masi ua ulia Alala nga mapati pati Manuia Le kilisi masi Si ia e o lino
talane a uta o tole au la pe amu ia se io le o pia pia sangole ngole Tamaiti puluonge e whaapa whanga ofe Pese ngā manu au mele sau o le vave au Le aso soifua o Yesu Sei au mai so Ona
There's an old Christmas card in an old dusty trunk, and it brings back sweet memories dear to me. Though it's faded and worn, it's as precious as the morn when I found it 'neath our first Christmas tree. I thrill with every word, every line. Guess I'm always sentimental round this time. Pardon me if a tear falls among my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. You know, I don't know why I get to feeling sentimental about this time every year. But every time I see a Christmas card, I somehow can't help reminiscing about the very first Christmas that you and I spent together. What a beautiful Christmas card you gave me that year. Why, I know you must have looked through thousands of cards to find that wonderful poem that still brings a tear to my eye. I thrill with every word, every line. Guess I'm always sentimental round this time. Pardon me if a tear falls among my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. Taimi tū mai leo wa pitu minute o na tāna le tū lai lima i le tautua whāwau le Radio Samoa su lima e watolu a mō le whiawhio le sāsu whāo te semalu o lima tai tōnu rien manu tātou tunu mai sipo tā po inga ele nei aso pa i o le ri sau whale ilana whanau tā pua i whātas tātou momoli o le whamanu ma le whāwhtai o no mea ona bi inga o mea sili sau nia pea mo lo tōso i fua mo lo tātou wora ia maise o leo wāma ai lava tō i aso le nei tau sanga e maofa o tō whingano mo tātou loto i le alofa o le atua o ia le tangata o manatu mai ai o ia le atari o tangata o asiasi ai ia te ia whamaoni lo na alofa mai o nafi ma le soe o lava ngata anga pata alofa atu tau tuare Radio Samoa su lima iwa tōru a mō mānor whalau i elo tātou atua tātou mō mai nei fiafi pile mū le anga le leo le rii mātango whira tau ia mese o mai po i tau po inga msau ninga sa tupi tau whao ai tau mawha pale nganga a walo tō soifua lo uwola pale nganga o ribi inga po i le atua batul wha maroma wha tail wha maro losi ai i tā po inga i le atua i le whaingo whia i taimie ngona po le vai man le va ai mese lava o mai a ono aso nga lue ai whaingo whia an whai unga maro losi i lotu lea sa ia whapea te wala wat i le mpona whetalai mai le ni isi a watu lo munia i lea sa tu i tua ne ai o ale mea le tātou whaia lona whingalo tātou stai ai tātou no manuia leo ala tātou te uia pe iai leo tau fiafi ni nei tau sanga lu olu lima moni lava ia pe moe whainga malanga i maota malawa ea o me tupu mari so i fua mariola ia le lava o tātou maua mai le nea fiafi lona mātango fie ma lona whamaoni ea sau ni ai tātou meso le aso lo turi matai pea e la ngona o ke siano wha tua le aso i whamanatu ai le soifua mai o le pepe o le kirisi masi Iesu ke riso lo tātou li whaola ai e manatua ea turi matai ale awala
soi fua mai ai tupu le li o li tau soi nai to soi fua ma tato whainga malanga i le nā tau sang fo pe au lia i le alofa malanga leo lo tato matu lo tato matai tu matai le awala soi fua mai ai tupu le pepe o isi masi ia on tato mau ai leo le fia ia ma tato sa vali ai le loto ma le loto mau lalo ia on tato mau leo lona file mo ia so ma ni la pasa con ni fia pila to lunga le ala pa mo mole a o le faunga ina telefoni ta o le rol le mola ta mali le pasia moli tanga i fa ilo lunga le wala la ia se si lunga tu la fono o mtoa tele a fa na lave o lo fa longo e mai mo ai lunga televise o ala leo mau ai so i fua i o tanga fio le aba ona tu low ia me sfol fuala au pasa ina ia mara pa mala la mo tanto tuli lo sao ai tritun ia ona ina to fa ma fa auto le ai talo le li ia matato ma tala i lungo le wala fa mli le li po fuanga ia me sfol ta po inga le fia ia le lo fo le li o le pa tonu ina por climb le fionga le loia pa tu ia lo ia li o Linda Woodruff ia ia so le na sa mo moli also i fua moni le fionga loia e amra to so i fua e to fo i tanto por climate na e fanga solo ai e po afo ia so e mano loi e manaso to fo i mai ai por climate loia morto san fo pe au dia nga leo le tua dal bati asina menziona tu antina ya no salia mano lava le ma mai mes fo i remele mo mai cleanliness ia pe po ia Rachel Sifa mai cleanliness mai na to lama lo lunga le apio fo linga ia malunga le YouTube channel lofa te le atu mria le fiafi hanga solo tanto po clamia pe senga vi inga ori mes fo io pese o Christmas io pa wande vai tanto sanga te pa fonga i pe senga o Christmas ia io fo io le masina fo lona lua masina to san fo paudi ia o le to fa fonga po pese Christmas ia pa lava su i filoia tu ai pese mi ingoro tato tu se pa ia le tu lai ono o le tato sablinga notu le tu lai ono tai tai o sauninga sunga fai au mano loia pon fili to mata pe ata le tu lai ono
tanga sala wa mana tumaya Yesu lo ufaola Christmasi wa ulava le abonga Yesu lo umasai te wa afetai wa ulava le bongai ole Christmasi Soy tu amai se ala sili ona mawalalo awa una tanga salai na ia mangalo Lanie lili walo maya salia la unei bi ingao te si itia inga o te po atu mapamanu ile tupu o tupu Oia ole filemu, oia ole loko Lowa lopa tunoa, oli utino tangata Awa uneile tangata, nano posala Lenye ua o mawai, leola maleksa olotonga Papeta Yesu wa elabea ile papanonga
Maria, and la Maria, and to Maria.
tali tali Uina ese la ngona Otangata uma ole lalo langi Otepi iyama ile tala ole fa aula tanga Ole aso na malo iya ole apa na ole tama Say Hallelujah Hosanna Utaunu kubalo ana Say Malingi ya iloi mata Neno foano fa atawa Aida soi fua ile tupu oh Tangata umalapa I'ma make it work, make it work, make it work, yeah. I'ma make it work, make it work, make it work, yeah. I'ma make it work, make it work, make it work, yeah. I'ma make it work, make it work, make it work, yeah. Every day I'm hustling, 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 hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm there. Ila fela nuai, wo maile ilsimasi. Ke fiu e aka, ke fiu e siba, ke umai maliko ya ina. A ole au derisiano, fa ama malutapu wa ina. Mafutanga ua mafana fana ua te otoya iseita. Say, Hallelujah, Hosanna, Mutaunu kumalo ama. Say, Malingi ya iloi mata, Neno fuana fa atawa.
Toro Maria Kananapo Theological Seminary mai Kananapo America Samoa. Tulai marita so taimi lua sulima minute tane ne tulai ono tane ono tato sabninga notu taita yo sabninga pe antani tulai ono sungar pe au mano loma ya pono pili to mata pe antani tulai ono tato no mnien mano tato tunu ia mai se pe on silpia foi ia le fitu aso pe senga Christmasi na o silpia malo tato tunu a le se me anga ia o lo fatonu ina ile marmaro le paka sal po se lalo taita inga sunga to ina Reverend Elder Victor Powesi marpatu ia Salome tonu a foi o le poni tau lunga la to fa moe ia ma le ekalesia pa tonga Cristiano Samoa mai sa no fata mai Samoa tau lunga ina fa moe ile po ana nei le tulai fitu ia na fa fonga le ia pa na le se me anga ia petele o alu le lotu ia mai lo ke loku ia pe antane tulai fitu tau lunga le epaga sa mai sa no fata Pea tāne tu lai fitu anga etu ina le epaka sād po se mangene sae toru ono Winthrop minkri ese mau le leila mai na ile anga etu pea tāne tu lai fitu. Ia ta tono lo murian manu tātou tunu nei vaenga le fio le sa spulpa o te sema lua o lima te whatalofa tuai le tautua wha le Radio Samoa su lima iwa toru a mon malo le tunu au kilani malo tu tua oi o tunu e mamau patalo pantu ta lofa lava patalo lofa tau lio fala e puma pu sio to fanga malo le tunu so se mau tanga se mau to malawa ta lofa lava ia fa malo longa le ia te o to ia mo le malos ta to tau ngamo ia malona pingalo Patalo foi la finalmente stofire tua ma lord for ni aso tonu tato mo fam nianga ya meso le tufi tau fao tau mafa pa le nganga so se malu za pe na no fa le la na fa nau ya ma tana tato fa longo ya fa fonga le mantango fie ta ua ma le loto ana fiong pa ia ta sainai loto soifua mo tato wola fa le nganga fa malosi mori fa maloma fa taila o pengar ven stofi ya mesio pena ina le ina le o poleola tato fie talia fa malo fa tai avel vi inga ile tua fa dala batu stunga le fa penga ya yese fa maonga mar patu ya Doris ya fa mese pele nganga o le shutato tina o fa langi polonga ya fa mese nganga o le au sunga fa penga yese pa maonga ma patua ya Doris le kalesia e paka asai leone ea saunia e le li se no fanga mau e mapo atu yesi o tatu tina o ana lava ngā nuenga ne lei a soifua maola oia e vi i aino tatu tua lofa tele atu ea pa talabatu ya tama e asiata ma lo ma le ainga ma lo le maputa mai pa pia po ia ta ele to le pai ali pele ma le ainga la lo fatu tina me Australia pena ya solo foi yone ma le ainga pa ma lo fa tai Rachel Sifa my cleanliness ya mai lato ma lava lo va pena ma to mai tane tu la ono ia on ta se to de ta to sa nga lotu ole pese que se va si usa nia e pa ka asa mai wiri Love.
Ave o chimangio. Ea, seka ko walu. Pele wo ko makaka su ele le fa lo mai Yesu ori. Lo ko fofo. Walu. Ai ko be ko. Seka pe mai mea, sale. Wo ko pe. Sale. Walu. Skeli. Seka mai. Sape, ai se ko pe. Walu. Wanta. Woo. Sape na pe na mai mea uma tsatso o esu ao. Se awale pai pai anga le ole asa boy ole po. Sa uni mai tsatso mai ma ai le po ma lo si. Ai ai le tsanga tsan ma isili ai la pe atse boy. Awala nei pala me la pe pa vai vai sila sa ilina. Ye tsatso ma tsali ye tsatso ma wala bawia. Out there e po ile tu. Na over ai tu nei o mamu. Ia ame e oka se lau ke kelo ngei lau ka. Kope mai ka ko wo. O sai mai ile malulu. Atsato ma wale tu atsato ma wa po Yesu. Out there, e po ile tu, na over ai tu nei o mamu. Ia ame e oka se lau ke kelo ngei lau ka. Kope mai ka ko wo, o sai mai ile malulu. Atsato ma wale tu, atsato ma wa po Yesu. Sale ya so, walu sale. Mamalo si meri mai uso, mamalo si mai. Si ba aya tu ya ile te tu la tu mai o. Malo ole sa ile ya o tole au so. Patia maolo yesa ili mai ai. Ia Yesu le na tsatso te pia I po iai. Panga ole matiba wale ai ni me alofa. Esa o sa ili lava ia o mawale pa aola. O mai la I po ile ali I. Masiba ile pese uale bana esa ili. Sisi I o lima ma ave la viinga. E au na lele ina e ulu pale maya. Out there, e po ile tu, na over ai tu nei o mamu. Ia ame e oka se lau ke kelo ngei lau ka. Kope mai ka ko wo, o sai mai ile malulu. Atsato ma wale tu, atsato ma wa po Yesu. O mai la I po ile ali I. Masiba ile pese uale bana esa ili. Sisi I o lima ma ave lau viinga. E au na lele ina e ulu pale maya. Dale, qua battaglia ngaka. Malo si uso, malo avau. Merry Christmas, volta.
se ai au ora fa maka ese o ia se pipi ai fa au mai ora ka konisia ka pasi le loko balo se ai au ora masa salo ma ora loko malano e fa ai mai loko malo misi masi pipi ai sa mo lea ia makumia Stefan Maria, Christina Spire, ia Maria ke visi masi sa moa. Tai vitura mai fitu mi lute ona tāna ni tula e ono, tāna e ono, tātou sa vinga lotu, ai ta tono lo mlian maro tātou tunu pata la vātu le pianga le au pepe pili ana mar patu a salmasi ia manu poalo, pe po i a si upapa, sa pili male, ia pe po i a tama e a siata, ta ele tole pai li I pele alora val mapta mai pese le famnia tuaina yo matua fale nganga sunga to ina ya maptanga fale ngama patua la ia ya mano foano wa taimio la fa mano longa sa mawai fo maptanga le kanisia e paka sai wori mapa mawenga sunga to ina ya o pa mai le kanisia ya tausanga ya mano lo ia e mo fo de manosi o tino ma pau ya miso le lofo le li fa po sia manosi so mai er tanto tala fa ma venga nei aso lofa te atu ma to uma lama la kan sia fa muni atu malia man tu mai talo man tu atu fo io lo talo man foalo ia manuta to te ai manu fo I tanto te to e feilo ai I le matango fio le li moli atu lo faanga se lo e kanisia pele o lo pingano kanisia fa po tonga ke siano America sa moi worry mnuia fainga malanga tanto te ai ne so lo fa te atu pese le usau near Rainbow City Church Yesu tau tai mai loba Oi, ile a fa, e maua
Pai tole mai le ua tātou lama le tulae ono I le tautua le Radio Samoa su lima I Vatoro a mo le ua o taima tātou sauninga notu le ua tāpena mai so ngona pai au mano loia pono pili to manta lo tātou taitai I le nea fiafi si mai lau paponga Samoa a tātou tāpua yatu I le atua lango I lo lava tamai e mana tuo ia yo wala uma an fa tonu ina ile ia lava lo wala lo watali
Awal fatau wa ia te oe le au inga le ali. Au foi te ino pe au ina oe ia. Si o tatu te talo. Mana ba maia le nganga pa i o lau fio le tua le te maa. Au sau ni atu lau whanau e tui na atu. O le inga o le whaafatai ma le whamanu i lau fio. Ma atu te talo lava i lau fio le tua le te maa. Manuia nei whamoe moe. Manuia fo i la mātou tāpo inga. Ma maua i mātou le fia. Ai maua lo lava vi inga i lo whatasi mai. E ala i swafa Yesu mātou te talo tuai nei. Amen. Se tātou whanongolongo i le whaita winda o le awhianga pa ia le atua. Se upu e mawhai o na whai matai ala o le nea fiafi tātou te whalongolongo ai whina ngalo o le atua. Wa maua tu se whaitau mai le konito mua konito na tau pe sfurma le lua. Mua konito na tau pe sfurma le lua. Ale fwai upe lua suma fitu whangata mai le tau suma tasi. Mai te whaita wina. Lua suma fitu whangata mai le tau suma tasi. Whaafonga mai e le whaita wina o le awhianga pa ia le atua. Au tau, o le tino ke riso au tau. Mai tu tino taitua tasi. Whatuina fwai e le atua i le karesia e mua o apostolo. O lono lua perfecta. O lona tolu wao. Pito ane iai o e whai wawenga ile mai maua me alofa e wha malo loa mai. O e fisoswani o tai o e tau tala inga ngana. O apostolo umea. O perfecta umea. O awao umea. O whai wawenga umea. O tofu umea. Ma me alofa e wha malo loa mai. Tau tala uma ea inga ngana. E whama tala uma ea. Iau tau nau me alofa e sili. Ai pe tai. O te whasino atu ia te o tau. Le ala e sili lava. E whanu manuia te maile tua o tātou whaitau ma whalongolongo. Ia nā whiong pa ia whetalai mai. Tu mau pēi le tua le au le malosi malava. Whamanu ma le whanitanga. Tu mau e whavau lava. Amen. Si e tātou te talo. Le tua mamanai. Le tua le lofa ma le lofa muti vale. Le tua le ola. Le tua o le malosi umalava. O e lava. O le tupu ma le li o li. Le mata i saua mea uma o whaia. E ma malu ma se siri ese lau fio e pa ia fo e lo suafa e whawau lama. Bua whasi fo atu le vi inga ma le whawtaia lau whanau. Le nganga whatu muria e fia ma le odi. No hawa noa o whapeo na matu tue maua. Se o matu whaleo i nai le nganga le whawtai. Te tau ina ilo suafa ma malu ma le pa ia o lau fio le li. Matata nota i lau fio ala i tāru sanga ma whatonga i le nei asu. Si o matu tāpua i whatasi ai i mna i o matu matua. Tu asi na sina o le mawhai. Ona awa i atu i tāpua inga o le nei asu. Ona le atu o tōlo lato malosi. Whaftai i le malosi ma le ola o e fuai mai mo te matou. I le aso ma le aso. Whaftai le tala lei ma sauninga o le nei aso mai le tai au si o mai nei tula. Sa whapea ona au ai atuai i lau whanau whatuatua. Ma whaleo ai tapo inga o vi inga. Taltalonga e senga ma whaftai i lau fio. Whaftai savalinga o le nei tausanga umilo mātou tama. O mātou lia mai le nei vai tau. Tau lata foi mātou le kiusimasi ma tausanga fo. A le uma le nganga o le whaftai. Wai le whainga o fie da mātou savalinga. Whaftai ai ma whita ma whaingata. Telefoi nisi o tama ma tina o uso foi ma tua whawhine o whanau. O sa tia lo latu soi fue le ala. O mai foi lo latu tua
o mātou le mau whatasi le nei tu la e ala I tapo inga. Ona, o ia te la tau le whiwhilinga lau whio e mafuta atu ma lau whio le ola e whawau. Mātou whaftai le tua. I ngā luenga uma matiu te sa whengai ai ma lau whanau. Le o toi na whai wina manuia ngā luenga o nei tau sanga. I le whenga o whio la tua lau suatu le tai ao. Ti munga, taimi o lolo wao. O malulu foi. I le whenga o whio le tua. Sala matia le soifua ma le ola. Ai mo moli atu whaftai e ngā luenga uma o le nei tau sanga. Le o toi na whai wina le te do ngā luenga. Whaftai le latu soifua ngā nului. Whaftai na e mātou whanau sa tui nātu I au onga. I tau mo whainga o le nei tau sanga. O nisi fwoi lātou ua whamanu e ina. Tūlanga fwoi si runga o tau mo whainga ma watu I nisi o a onga maururunga. O nisi fwoi o nei o mātou whanau. O le mwhaina o sia le mālosi lea I le lātou tau mo whainga pitai. Mātou te vi ia lava lau whio le tua te mā. Awa leo le unga leo le tau mwhainga. Lo iai pēlo lātou lumana I le lei. I tiu te mtofi o ngā luenga wa umana e whiwhili ei lātou. Whafte tele. Whaftai tapo inga mātua. Mā inga. Sa te talo ai a alu whaiva. I lātou I whiau mga luenga ma se fwoi whanau ia o onga. Te talo mo manuia. I le ngata o whanau mainga, a manuia fwoi o nea tunu o mātua mawai. Haftai fwoi I le tua, I lau tau singa ia te mātou. Ato uma, ma mea uma wai fwoi mai I lo mātou wola. Tau si ai I mātou I nei soi fwang. Le lau se mea mātou te matiti wai. Pe wharo lo ai le tua te mā. Lo I lingi mai pēu whamanianga. A mai se ta mau ainga le soifua le tino si sili le nganga. Le mātou whaftai. Ngā luenga lo nganga pa ia le mātou fisosan sili. Le mālosi mana leo lau fiu e mawhai e mātou so se metas. Lo ao mai ma whamarasi au mai ai mātou. O lo whatonton whalawina fo i o mātou tangata lilo I tonu ia te mātou. Ina I malama Urungalu, o lo fina ngalu pa ia I o mātou loto, mo mātou whamoe moe. A mai se o ngā ruenga, ma o onga le lei sa whatino ina, Jesu Keriso lo mātou ali whaola. A soi fuai o ia le lalangi si o ina maliu ma toi tū manu malo mai. Whaftai lo wa nganga fisoaswani mai. Whaftai maliu o lo alpele. Leo o mātou sapi ai nei. Sa whangai fo I mātou I lo malo e whawavau. Pau ia lava, o te taina atu I mātou lona file mo. Ma mau ai whamoe moe o lau whātua tua ma lava. I leo la e whawavau, whawte tele. Mātou le ngata I leo, mātou te whawtai le tua. I le nei o langa o lo mātou o ola ma soifu ai. Wae tuina I mātou e tā pena I nai o mātou tangata. Mo le lava whamoe moe leo la e whawavau. Peo nei whiwhili nai I mātou uma. Mātou talo fōi e whātu e se atu I o luma. E lie, e lau se atu o toi a te mātou lau whanau. Tere whale tonu o lo mātou ola. Tele o mātou se māngasala. Ngā luenga fōi o lo mātou ngā lulue ai. Le atu o toa soi sa mātou ngā luenga. Ma se whamaoni e te tau ai. Ma le mawhai fōi na maua se vi ingo lau fio le tera taimi. Ina o mātou whalangolango lava I mātou. I lo mātou poto ma le tamai ma le loa. A le vale le luma o lau fio. O mātou whaianga luenga uma mo se vi inga o tangata lava ia. O mātou le maua le nganga whamaulalo. O mātou le manatu I fo sili nisi a te mātou. O mātou le loa foi on te talo mo mātou uso e popongatia. O whataringa turi I mātou. O mātou musu foi wa ai I o lātou maftianga. Ona o mātou manatu whapito lava I mātou I a te mātou. O mātou angsala. Ina o mātou le tausia le file mu ma whaarwhani. Nei le ngata ina ve mātou maso o ke viso. A atali o lau fio le tuatama.
wang sala la langi le foi stasi e mafai ono atu lumbo la ufio se vanga na o talia mai la ufio ma to uma ala ya Yesu Kristo le ma tu te talo tuai ma to ma tu ainga mfana se lo from fama ngalo mai ya te ma to uma le tuai o ma tu na tu la ufio ile lo fa mfso mai ya te ma to o ma to fa mo moenga au yai le nei la langi penga tau na fa tau nuina o me tonu malapa pe au noa ma fa tu ma wina pea le maftanga ma lau fio ale lo ngantai i te tai tonu wina ma fa tonu fala wina o ma tu tangata umalama ya wao me pea lo wanganga ina ile ngata ina mato mam lama ilo fina ngaro feta lai mai ai mato saba vazi ala uma peo ne fa tonu fala wina ai mato e saba vazi ai o man fa ta otro Kristo la fu ina mato fa longo saba vazi ai mai mato wolai e fiso ni mai le tu tama ina fa to ina o mato wanganga o e lo fa peo na nuti momoia ona tulanga ela va la pa ia la fio mo wai nganga fa no ma le mo tonu mato te talo e le file mo la fio ya te rato le tuai o mato tu na tu ma fata ina tu si o mato tu no sa mo te lava mato te ia le la langi e sisi lava mato fa malama ma vava yatu ilo mato amatanga nesa mato wola mai ai mato langona fia ona tulanga i te do tula fo ina lava Samoa mato te tonu foi le tuol tama wa foi fevese inga matulanga o leo maua se mau tonu o le tunu mato te tonu o lutau ia o le ngane o mato loa na marosi o fatu tua ma don sai lo al pelo Yesu Kristo na manu ma lo ai fa so songa na tuina to yo ie le va fa so so in del teatro ma so se tutte lava ma so se faiva ma tutte ngalu lei e ve lava ma to ma tangata lui tawina ile ma fai foi na lo le au se vanga na wa tuina ile asi ala tu langa uma lo se ngai ma le tunu ma tutte tonu tu langa we saunia e fa peona nga e luma le manuia se ma tunu te talo lava mo tai ni la tu mo file mo la fio me no fo lei ma se arfani ma tu te talo i tau sia sa mo yo alof a foi mala tu langa peona ma tu fa longa e fa ma tu langa nei foi vai tau pitai ma tu fa tu lava i la tu singa kui pui ai sa mo ma la pasifika nei foi malo ma tu mawai e mo sa o tonga o tangata e ta poi fia i la ufio le tu tama te taro lava mo fana uma lava ya tu no sa mo lo fa pea ona mawai so si tu ne la langi lo fania i la to le me lo mawai e ta la to le file mo ma manui o la ufio da foi so fu fa nga ina e fai mo vinga talo e pui la to uma lava ma se foi mato fai malanga trai mo que se masi me tau sanpo tele lava me tupu ne yaso o tai mi fa pena i petai mato wala au la puinga e mau ai saunga le mo tai mi o malo longo que se masi me tau sanpo talo mo mato ainga ta mama tina uso mo tu fa fini fe ngai ma pupu ngama maftianga i tono ainga sinasi e tu alofa lo mato tama o lavo le tuo foi na mai de pule ia te mato de mana ia te mato e fa malo loi mai mai tinga de pule so le ngata ma karava ma marosi ma lavo le fili e fili mato le nei la langi e fai tino la o fio le li mato talo ia atu le mano mato tasan atu le fili mu ma fa malo longa ia la to maftia anga le foi nga renga limta mai tai fo mai mta si mai
na to umo ngā lui mo le tausingo i la tō i le atu tō le mālosi so se mea la whale o tangata mātu tua whamani atu mana tua mātu uso tu whawhine o i to ese le whanie la tō i le nei tu asu i la tō la ngona ina le tu hai te mā o nei mea o mai o atu i ati la tō toi fotu ina mai ai se moe moe fōu o le ola ta toi taliu mai o toi soifua e se soifuanga le lei ia vea whaasalanga ma mea o ina i la tō te talo mo tangata umalava le tua le nei asu na mai se foi ia pare whaitau langa lo papea na whenga i la tō ma sauningo le nei fiasi ia ele mana ma futa atu lau fio le tua le tama te talo mo matu tu asi ni sina o matu tapu ai whatasi le nei fiasi ia ele manuia ia te la tō le tua le tama talo mo lau le tio lau una ia taito ma ua ono la tō ngā lurue le nei po so ni atu ia te la tō ma whamanuia le tua le tama talo mo sawalinga o tutoio le nei tau sanga ia manuia mtau nui mātou i Krismasi me tau sanga fōu i manuia ai maulunga se vi inga o lau fio le tua le tama staimi mātou whanonglongo ai whetalai mai le tua te talau mātou lotu uru whale mai lo nganga paia whamanino whaatua tua ia te mātou lo whina ngalo whetalai mai i le ngata na vi ia lau fio lo mātou tama ai mau e mātou uma le fia i le māwhtanga moe so afa Yesu mātou te talo tua nei Amen tāpua iatu le vi inga o saunia Amen.
launga le suafa mamalu o le tua le tama. Le alo, ma le anganga paia. Amen. Ia o tau nau I me alofa e sili. Ai petai, au te whaasino atu ia te o tau le ala e sili. Mai le mta upsa tātou feita wina, mo mōrko nito mta upa sumalua. Au whiwhilia, le whai upo e tau sumatasi. Le whai mā tātou matua o le ne e fiafi. Whapea lo na feita wina, ia o tau nau I me alofa e sili. Ai petai, o te whaasino atu ia te o tau le ala e sili. Lau tua le tātou launga, o le malosi e tutusa pau ai tangata uma. O le malosi e tutusa pau ai tangata uma. E leo toi whaingo fie li nei lalolangi. E leo toi whaingo fie lava. Tele meo tu lai mai ma tutupu mai tātou te le fie mana mea. A tātou wawa ai foi si o tātou tunu o Samoa. A mai eu le whaingatā o tu langa wo iai. Ono le malosi o le aisa whala au whasaina. Bosa upopole I mātua. Mātua ke siano lo nau mo se manuia o whanau. Ona o leo mo tala. Wo atu le aisa I te tonu a onga. Wo lava I whai a onga. O lo hawa uina whanau. Me tango fie le aisa. Nisi foi o tūlanga tofi maurulunga le malo. Wa le tue popole tangata I le ola o lesi tangata. Wa le tue popole isi mātua po ai lava. Pe a fia foi ala tau whanau. Wa le tue ise popole. Ai se a. O whamaurunga I la tau le oa malta maainga. O la tau sa ili mo lo la tau le lei lama. Awale manatu ifu mo le lei o isi tangata. Mai le ngā sa mo lo tupu e nei tūlanga. Lo tupu fai nei atunu, manisi atunu mamau. Al fesili lava o lo tūlai mai. La se ngā luenga lau kelsiano, ma lau whātu o tua. La se ngā luenga I mawhai o na tātou fesosa ni nai tūlanga whapenei. Lo mawhati ai si o tātou tunu, o popole ai, le lumana I o Samoa. Ioe, e tai tonu lava, na pau lava le whamoe moe e tātou. O le tua, o lo tātou tama. O le tua na whana wina I tātou I le amia tonu. O le tua na whaia oe mau ma mana waina iai le mana waola. Ina I tātou whaia ngā ruenga le lei uma lava. Ale ale melo tūlai mai. Pele o le ngār whamoe moe na whaia I le tangata. O ngā ruenga le lei a o ngā ruenga le lei. Tūlanga ia wa popole ai tātou mo le lumanai. Pātai ao le tala le lei. Ai mai se foi o mawhatia ai e kāresia ma o le maua se nofo le anu o mamalo. Al sili lava nā pēna tuina mai. Le asa ngā ruenga, le asa ngā ruenga. Ina tātou nofo mau atu, ai tau malele atu I nei atunu. Ai ei lava te atununga, e mawhai lava nau atu lo leo. E mawhai nau atu lo tātou leo. E mawhai nau pai atu, e te la tau le mawhana whana o le mawhatanga le tua mai tātou. Pea whai e whai tātou, ma whāteita inga le lei. Nisi e tātou o lo nofo e whafo e te tonu. Nā tau ia o lo awala tuai nei me tonu o Samoa. Nisi o lo whai ma awala e mawhati aisi o tātou tunu. A leo taimi ere nei o te tau ai o na taofi. Ai wawai ma mao o se manuia o tātou whanau. Ko lenga foi na lewo yai nei tau sanga pe a fai wi. Inisio matua wale au tia la tau whanau
ia maka foi po tūlanga e o ai i le whamoe moe o lo nau iai mātua i investea manisi tūlanga talo whai. Wa mata una o te nia. Wa mata na whai upu iai, wa whātusa foi whanau, isi whanau, o latu lauina lo latu walea, pele o me ia ma whaingo fia i latu, ona se ese mai, ma latu tango fia loa nei mea. Ona e mafua mai lava foi i mātua i lo latu whatamala. Taimi nei o te tau, na latu apo i whanau, ma latu puti mai latu le maftanga mawhana. Talia mea o iai le latu tamu whainga. Awa foi, e leo le iunga leo le whamoe moe. E leo tangata uma lava e tau sinzo e tini whamoe moe. Au nisi, e iei foi nisi o tiuti o wala wina i latu. Le nganga wa mai la apostolo nei aso. O tau tino mai lea ma whai loa mai a titato. O ngā ruenga uma lava, o tiute uma lava, e aunga lava, i whamoe moe tasi. E teiteina uma lava e le nganga e tasi o le nganga leo le tu. O le whamoe moe leo ro tau mai e Paulo, le karesia i Korinito. Whailo mai Paulo i le karesia Korinito, o tau le tino ke viso o tau, mai tu tino te tasi. O le karesia o le tino ke viso, o tu tino te tasi o te ngata te tu tasi o le karesia. Atu mai nei ona po, o le ainga man whanau. O whapoto tongo nuu, a mai se foi le lau waoa, o nuu te tasi. O lo whetawai ai, le tua e awa le apostolo. Whape mai le apostolo, o whatu ina i le tua, i le karesia a le tua, o tūlanga tofi nei. Ine aua nei, manatu leisi, wa sili leisi, pe manatu leisi, wa mawalalo lon tūlanga leisi. Pa mai, o nisi wa stofia e whai ma apostolo, o nisi o tofia e whai perfecta, o nisi o tofia e whai ma awao, o e whai awa venga, mai wa maua me alofa e wha malo loa ai mai. O nisi o whai matangata e whesoasa ni atu, nisi foi o whai matai o mafutanga mai karesia manu o malo. O nisi foi o tautala i ngangana, o apostolo mea, o Cecilia la Paulo. O tau ina tu ea o apostolo umai la tau pea. O perfeto umea, o awa umea, o whai wa venga umea i la tona. O tofu umea i la tau ma mea lofa e wha malo loa i mai. Tautala umea i la tau i ngangana. Whamatala umea i la tau. Manatu la apostolo Paulo. Ese lava e tangata. Pe mai whai upo e whaal tau lava e sulua. E mata lasi mea lofa e tasi lava le nganga. Le nganga ia. Iwi ana tele mea lofa. Ai tasi lava le nganga lo teita inai. Nei ngā luenga uma matiuto le nganga o le tuare. Ile mwhaila na whapea mai le lima de vai le so au ngā. Ile mwhai whapea mai le tu tino le karesia. Ile si tangata le karesia le so au ngā. Yanga i tu tino uma o ke riso. E teita ina i le nganga o le tua. Ai whai mai la apostolo. Tamu whaila ia i mea lofa uma, mea lofa sili. O mea whanau nutai e tangata i le mea te tau ma molona to finga. Ai o tō maa nama o te whaelo atu i te o tō. O le ala e sili. Anai tau mai i whatu manga o pai upumtau pa sumatolu. O sili o na le lei o le lofa. Whamo ai. Tātou wawai e tātou whanau. Awani o tātou manatu whatau wā ele lātou tamo whainga. Dāle o ngai potu ai tama titi a lese alofa. Dāle mea tu lai mai ai tama titi ngā luenga le lei matiuti a lese alofa ia tia. O le mena e sili o na maua e tu tusa pau u mai tangata. O le alofa pe lava o na whai mai la apostolo. Ele mwhai e le oti. Ele mwhai e le ola.
Ele mawhai e li po whai pule. Ue malolosi po se tasi lava mea. Ana whate te seina I tātou me le lofa o le tuolo I a ke riso Jesu. Samoe. O tā ua le nei vai tau o no nei vai tau o tātou whanau o le lumanai. O le whamoe moe lea o a inga teitasi. O le alta mawhainga alta me titi o mawhaia le nei tau sanga. Awe whawtai I lana tau mawhainga. Vi ia le tua. E lopo le tame titi na sidio na alofa I lo wainga. Alofa ia te o rua mātua. Alofa I isi tangata. Pape nā le whainga le tua. O te tala noa le whapea o whaiatu ona o whanau. E taimi la matanga o le nenga luenga le whaingo whi. Ta stroko lava I le motiva ma le tango lima. Ta mo whaile ainga. Sau tunatu tai rota la I whanau a onga le primary school. Patawena I lato pai ona motiva fwoi. Uma le vai aso au sawe tu mai le matua ainga disfruta la e tau fatu fema il tupele ai tau mai matua ainga se tasi o whanau na alu la onga te mi ue vatu ai luota la to e foi mai lava te fa foi tina taina te loa le stroko le iai le ainga ile ai la soa toa te foi mai le luota la tana ngona lava le vai. Na ngona foi le whano noa. Pitai, Samoa. Lau whainga luenga o mātutua. Le sesi o whano. Ale nganga nā. E manatu ai. Ia mau e whanau le alofa. O le alofa I lau tu ai mea uma lava. Au mai nā certificates, nā qualifications po alava. Ta fai le se alofa I whanau. Ale alofa foi. Pui mai tātou whanau mai nei mea whainga tāu o mai. Tātou tau whai te talo whatasi. Ina ia veseina. Nei mea matau tia ma se tātou tunu. Tawe ina o tau ma tātou whanau. Te talo mo tātou whanau whamania ina. Au ina I lātou le alofa. Au ina whanau malava. Ina ia matau I le tua. Ta mai tātou matua nei asu. Ia o tōnau nau I mea alofa I sili. A petai o te whasino atu. Ia te o tōre ala I sili lava. Ia manuia. Ono Jesu. Si tātou te talo. Tu mau mai lunga iai mātou le tua te mā. Ne manuia marifire mua lau fio le li e. Martanga malau fio Jesu Kiriso lo mātua li whaola. Te ina pe mātou e lau fio nganga pa ia nei matai au lava e te whawavau. Whawavau lava. Amen. Ave o lima ia fai
Avelo wola I ao ngā si whakamari o kare sia whapatonga ke Sana Amerika Samoa. Mare pianga o whangai tu Amerika Samoa. Whamai atu ele tātou sauninga anotu. Pio na whapokore maro le tātou tunuu. Mātango fie. Pio na pa ia no tātou atua. Suli o tātou pai. Mam lama o tātou wala. Tai o sauninga ne piapi o le sunga le pai piau mano lo. Pono pili to mata ya malpatua ya to tulua sa wa pena fo yo nga lue ai e pa ka sa pa po wina ranui ha e mano la paiva mo mano lo atu ata tolu ya lo mano lo fa ngai na pe la mala wina so se pula lo mala awai ya ma se po lo so sani mai lungo le ne ala leo I tato whainga no tu le tu lai ono pa leo langono pa tai mo le atu pa mano ma pa tai la sunga pon pili pa tai ta pena mano sauni lo sa piang pa ia lo tato tu ala ma la sunga to mta winai so I form lo tato vola pa le nganga ya o tato ia le nela lo langi le tu mau pa mnia le ia o lo ma pa tu ya tu lo ma no falo ya mai se lavo le anga et fu ta penanga o aso fia le aso tu li matai au keu siano pa tu tua so I fu ma le sia le pepe o Christmasi tanto mau le anga le leo lo tato tua masi tau sanga fo mon via lo pa telefo o lua pa tua pon pili to lua mon via fo mano longa le nei po suloro minute o Natana le tulai fitu ya le awol si fi mano tato tunu o le to po to yaso nai mo ya fa mai ai fo im tau lunga fo le fitu waso senga o le Christmasi Leopold Silvio lo awina mai ile ekalesia pa botonga Cristiano Samoa I mangeni sai lano le taita inga sunga to inga Reverend Elder Victor Powesi matpatuaya sa nome
mai so maro le kanesia o le ponei o lo penanta o lungai le e whakasa mai Sauro Fata mai Samoa mātango fie a whapele se me o anga ia tu iai ia mana i fo anga ia tu ina le e whakasa le po se sei ia e usi ela o tangtanga ia mai moe foi i le tau lungo o le wha moe pitu aso pe senga Christmasi lo awina mai le e whakasa e mas fo tau tuatu le Radio Samoa pe atane tu lai fitu toi patara patu tau tua le Radio Samoa lima i batolu a moi mauta malawa tono lo sa pengan venga o atunu o mamao pe lava maputa mai ai tono ai nga ngase mauta malawa ea lofa te leatum patara patu tau tua le Radio Samoa lima i batolu a mo proclame ro malo le atunu ya ori tia me le matango fiel file mo saunga le mo e le fatasi mai o lo tātou tua ria tere Christmasi ma le tau sangapola a tolo tātou no sa mo le lo le antu Pasifiko a tunu ma mau pe labo no pia ian malo le tunu i o tātou ainga wo mai masani e au kilani manu tutua i ria tere Christmasi ma le tau sangapola ta pena ti ai ya masi sauninga anotu Pole, Christmasi ma popa uma ia sauni ai to pirangano mo tato loto ai toi peto lona i pese tato se sa olea e le fitu aso pe senga Christmasi pe a tu sai ma fa mo nepo a king was born, no crown, no throne, but full of love and glory. Manger, no place for a bed. The Savior of heaven laid down his sweet head. The stars in the sky look down where he lay. The child of salvation asleep on the hay. Born in a manger, born this day. Light of the world to show us the way. Glory and honor we sing and say, Jesus our Savior born today. Angels were singing with voices so clear. Peace on the earth, the Savior is here. Glory to God, let every heart sing. Praises to Jesus, our newborn King. Born in a manger, born this day. Light of the world to show us the way. Glory and honor we sing and say, Jesus our Savior born today. Shepherds were watching their flocks by night when heaven burst open with glorious light. They ran to the stable, hearts filled with grace, to see the Redeemer face to face. Born in a manger, born this day. Light of the world to show us the way. Glory and honor we sing and say, Jesus our Savior born today. Wise men came walking from lands afar, guided by light of a shining star. Bringing their treasures, they bowed so low, worshiping Jesus, their hearts aglow. Born in a manger, born this day. Light of the world to show us the way.
Jesus our Savior, born this day. Born in a manger, sing and pray. A love came down on Christmas Day. Glory and power forever stay. Jesus our Savior, born today. Yeah, man, born today. Hallelujah.
Ole te mele tule mai le ua te lua miru te ona tāla ni tula e pitu. Ia, tāna pitu silfien malo tātou tunu le ua tau lunga le pitu aso pesenga o le Christmasi. Ia, olo panga solo mai le panga saa po se ma ngeni sae lalo te inga sunga le to inga ia Victor Powesi matpatua ia Salome. O le taulunga o le pa moe ma te pena ina le kanesia papatonga Cristiano Samoa mai le pianga o Sanu Fanta pei o nasi le piai naro taita inga sunga le pa pengainga Reverend ono sa iso o ma le paritu e atu o pa so o le ua pa ayatu ua ta pena ma iai ea pe mai al dato pesele ia reisa le anga ia balo le tunu ia pule lava kama lom kua ia le lava le anga ia te na usilfia le e pakasa po sei mangene numero 31 Winthrop Immigrant East ia mo mai o ia Hendon Avenue ia pe te oso mai po ia Parkland Maua Reckland Maua le pasanga po sei ia ia lau mai mo ia usi mai la pa ponga sa mo ele pa moe ua taulunga. Ile sumai o ie lua tangaloa masanga portele pa pe foi i taufia maluswali ma le nofo tuainga sa sauro fata a fio foi tulu lautu ma teu ia lilo ma lupa ia o sa ia ma whainga o le sumai ma le tala meu au lau sunga le whawhengainga lau sunga o le sai so o ma le wharetua ai mai se fo le pa ia lau whainga lunga pa ia le atua sunga i whawhengainga ma o tau wharetua whaiwheau whapea fo ia o ao o tau wharetua pa ia o malua ma o tau wharetua fionga i ti akono o tupu mai e mtamali me whailaunga o lava i alo mwhanau su mai matala mai au whailou leo e whai mafonga tau moli su ngal to ine a mamea ma le whaletua to ina pensione ma to ina ansone pa pia foi le mamalu le kalisia le fionga e pulea i fionga i mai ava sunga ya wao ma whaletua pa pia foi fionga i ti akono ma le nofo le nei tuo le vai e whakasama ngeli sai po se sei e ofo lo fatu ma fata al fatu le suafu mamalu le tua tama le alu ma le ngang sa ua mauti ti e fo ile nei fiafi tu maulunga le vingo le tua su mai o sunga i whawhengainga lau sunga Paulo whapea fo i sunga e stiti ma le whaletua lau sunga e kipativa ma le whaletua ia mese o le se taulanga tangata pa ia le kalesia i mangedi sai nei lau sunga le fomai lau sunga le whaiaunga pa ia foi o malua lau sunga Dr. Reverend Maulolo Ropena Maulolo ma le whaletua e aurosa ia o maulunga le nei aso le su mai ma le talamai au pa ia le tato pulenga ia sunga i whawhengainga me se foi o sunga ia o ao ma whaletua ma le lavelo le nei aso ia e ele te tununga tatu o ia le tua fego fiai tatu o whanau le tua ia o tasi tatu i lumo le li ia vi ia le tua malona swafa ia o le fo o tatu tonu mai i le toe aso le nei o le wha moe toe aso na i momoa le tatu savaringa le fitu aso o le kirismasi mai lava i le aso momoa mai le aso fitu le nei ia fo i le viinga i le atua whaafutai i lo wanganga, i lo taiteina o le whainga fōlaunga a lau whanau
i le nei fitu aso le Krismasi ia o le o tau le niusina ma o tau nuu le manuia ia fo i le viinga i lau fio ia a ono le tatu taimi manatu ia o se taimi o na saunoa le o se tuu o le nei nu ia wā le sumai ma le afio mai pa ia o le afio anga ia mai se o tāpenanga o le nei aso ia tau ia nei alofa mai le tua ia mai lona nganga e soani ia ina ia tau nuu i le viinga o lona suafa me o matatu te fai ia sumai ala sunga te whawhingainga ia awa le tātou o kalama le nei aso to tasi si mele fa mole a fai o nai mai lau telefoni ia tape lau telefoni ia pe mo modi le fa fol ta vale fa mole ia awoni ia vea o fai ma fa lave ia le fa mo le nei fiafi fa tele le sausilia o te whaatiri pio atu lou e le tala leo ni sala le leo i mautanga i le ava ma le mingao e te tawai o te whata alofa ma o folo whatu i le suafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia i lava o le pepe o le Christmas ta alofa i lau sunga le tamatu ina Victor Powesi malfertua ya Salome su tama pensione su le ofenga alvenga to tofia le tua le mawolungo le pulenga male matanga alvenga su le mawolungo le kalisia awa malua ma afsosoani fionga tiakon pa ia sa wo le kalisia yon pa ia mo na tulanga falupe o te fata lofa to foi ile pa io sio manto nu mala fiong kali sia salu fata le ufinga venga o tamali ma fai laungo fa le tua matos New Sirene ale fa fonga tampoa sio manto nu male kali sia salu fata i Samoa tampoa i tamato ina male pulenga ya no ama le matanga alwenga manto ina fa tonu ya stasi male tua ayal pa ia sa wo Samoa o poto ile ni fiafi fata lo fata fo il pa ia le kalesia manatu ya ole ata un fayatu se sa fata va o foi pese ole o telvo male kalesia mai salu fata valus furula fa inga ole mantu o malanga mai Samoa e lenga ngana vale au te fia e failo atu e tontolu na ifanau e le atoto le malo siortinu au le lava o malanga mamau mai Samoa o lo yai de me alofa o lo yai le talenia le tu
manatu e fa mau lungai se vi ingole tu e ala fa mo mo re ni fiafi ala tanto tutano le li ielo matu tu e fa to va le tangata e le ato to manga ngau ta penanga e fa ye fu ala matu va au le li ielo tu wina mai maftaina i matou ele mana o lou agaga paia siu fofoga ma leo ao pese faitaga tapenaga le tagata tauia o se mea iloga ao so matou sao e faamaualugaina ai le afio mai o le pepe o le kirisimasi le alie le atua i e faapaia i o latou siu fofoga ma leo faapaia i le tagata atoatoa i le tino le mafofau ma le agaga matou momoli ai se faatauvaa ao so matou sao i le faamoemoe o lenei tauafiafi lou lava suafa iesu o matou ole ma valaau atu ai amene.
True.
se lau tala ua iai. Tasi lua tonu manu malo. Mai lo tupe ave maoe lo manu. Tato manu muli muli. Wa iai le asini. Wa aile tino la simana ia. A mataron tau le lua sfutala. Wa ua tu sfutala. Ke ila so ko ya lua mala manu. Tai. Fatali. Se fa mole mole. Pe ma fai mai la wa sin. Se tia tia e se o to lua ma te fio atu pe te le ma le tu singa ingoa. O ke fa kai ya ave lo maoe. Fa tai lava. sila sila atu. Olo tela patu avanor tato fatali malo. Sumai matala mai au. Malo soifua. Ia buka so potu famon mole. Malo soifua. Ia le mo le vangoa. E ongo se lau tala e potu. Ono se lau tala. Yo ola le na. Se tawa. Oh, kai kupe. Ia sua kulpo kuamo. Sua kulpo leu. Afitai lava. Fa sila sila atu. Olo tele potu avanor tato fatali malo. Sumai matala mai au. Oh, lange kupe. Ke lo ngai kupeli wo mo ngaso. Talofa.
Malo soifu. Se fa mole mole. Pe mo se ma wa va no lo fa tsan malo. Oi sol. Fa malia. Wale ai ma se bango. Se fa mole mole. Na sina va no lava. Tau ina ma pu tu yai. Sole. Ma se kau so ko fa fola pat pala ma fa kan malo va vai ngai mangu ka pat pala. Fa mole mole lo fio ngale li pule. Tau sina va no. Tau ina ma malo lo ai mo ma au le ala ma sa va dio. Fa malu lu ak. Wale ai ma se bango ko koi. Paula bango le ko koi ngalo fa mang. Ai fia manga oi ya suat. Wala va le ma ma fa tai lava. A fai o le fina ngalo leo le atua. Ia fai le mo taua. Uai ai ile no foanga uma ona fili fili ile atua le tama tato te feilo ai ai malona lo Yesu ua vana umai ile aso. Fale o manu. Ele o le fina ngalo ea leo o le atua. Ina ia au ina mailo na alo. Ise ala maua lalo ma le whatau wa. Ua ia fili fili ai. Le fale o manu. O se no fuanga i whatau wa. Ma le e tau o loa.
Tato oli oli ama vivi ma fa amanu ilo tato oli ilana to sing out tabi manu ole tato sabalinga ile nature sanga ile telu itao le lo fa la tu mau o tu moi malama lama manu e fa leva o mala Tanto saga yamia Ipati le soy pole mesia What's a tofa manato ina Ole alai lo tanto manuia Ele ai lava se alofa Esilia tunai lo le paola Na fio mai maletino tamata If I'm out to puluvanga Soy for my oia isem If I'm out to puluvanga Soy for my oia isem Lama walalo Pitayo lo na uai Al malo Holelia Ole filemo If I'm abalo na mamalu Soy for my oia isem Lama walalo Pitayo lo na uai Al malo Holelia Ole filemo Epa ababalo na mamalu Tato sana yanea Epa tipa tiele soy pole mesia Watu tova manatu ina Ole alai lo tato manuia Ele ai lava se alofa Esilia tunai lo le paola Na feel my malitino tamata If I'm out to puluvanga I feel my malitino tamata Mga loyo tato ang masala Built to ring, the sky is clear Nothing inside the star at Bethlehem Hill And once again the year is ending Rewind the tape and count your blessings And say goodbye to all the troubles King Afigaling Eko Sama Fakufa Awawa Oy Level Ama Yesu Ole Messia Wafama Mayo Yeah Gali Sabai Deduct the anger and all the negativity Put on a smile Jesus is born Fight if you feel so blow that horn Off the music and hit the floor Lue my ima, lue my oh But please don't break the law Tanto sana yanea Ipati tiele soy pole mesia What's a tofa manato ina Ole ai lo tanto manuia Ele ai lava se alofa Esilia tunai lo le paola Na feel my malitino tamata If I'm out to puluvanga I feel my malitino tamata Mga loyo tato ang masala Tato sana yanea Ipati le soy pole mesia What's a tofa manato ina Ole ai lo tato manuia Ele ai lava se alofa Esilia tunai lo le paola Na feel my malitino tamata If I'm out to puluvanga Na feel my malitino tamata Mga loyo tato ang masala
Allah. Leo cepat ngomong ya cukup ya. Saya ini yang bawa baik. Bapa baik. Baik-baik cukup.
Usom to fafine. O mai whanaia. Wakau whalongo se kala. Ia, whalongo mai la. Tau mai nei pole ale tala. Ai se a e pepe se ai tangata. Benny, what is all about? It is true that skin is born. Tau mai nei pole ale tala. Ai se a e pepe se ai tangata. E moni e a o le tupu manalu. E sa ola bala ufa alogo atu.
Kamari. Wow leo. Safa paka fongofi. Nera blaku. Se mai stato participativo Calvo voi suma fapenai un fatua Koila tau tau mai Ya kau malo kuat fanga ofe masange kako Koe fam na tumai fanga ofe Ya via le tua le vanga momua tapinanga Patalo fat foi la tof tau mai Ya famalu foi pa foi wa le ofi le nei fale mbolo tu sumai mal talme au Ya e fa pe umal fa ofi foi le di fa ola le fa le umanu ya pe fo na mai el tala el tato tapinanga le fiaf auto manatu e ave fo le te ni e fa la ulo e foi la to lo lango ina le fa moi I have a feeling that this is the appropriate time to acknowledge the some of our sponsors, especially the Ministry of Pacific People, for providing one of the biggest sponsor for this event, and maybe we should have a round of applause for them. Ministry of Pacific People. Yeah, Afayolo Sumaya le Tamaitaya Valerie Palemia la Folafo. Ya ole alole ole sungal fafengainga o fatinoina le aunanga ya fafte tele famunia le tuale ngata foilea ya ole Pacific Easy Money Transfer ya fapena foi ya le Radio Samoa ya male tatu laba ekalesia I mangeli sainei ya olo lango malo se wal fa moi ya mnaitina o makoi ole o la to tina matu o le tato e kalisia ya o la to faivalo fidi malavaia ya le lango sual fa moi ya e fo tatununga e o le o tawalunga e le sor fa moi e ese ale lo fo le tua e o momoli mai ai le fainga malanga saulo fata ya leo wa fianga senga ula le fiafi tato feiloai ya o to sila mai mato baba yatu ese ase ona monia no fa pende o e fa yal pa usisi la to yo tangata no fono foi ma fa longa lana kirisimas petayani wa leo tato bilitino fa tasil ne fiafi
ia fo i vinga o le tua masta tu pati mo le ri tai tai le ri no wa mai ia o le ua tatu whengai le nei fo e fiafi ia whamnuina lon swafa Ta tono de na ua tabenatu sal pata ia mole whamai ina fo i o le lato fo i wha moe ma lo wha taile pale sunga le pa pengai ngai on sa e so o ma le paritua ia to wha so o ia mese o le maulunga o le e kanesia e pakasa saulo fanta taulunga ina to yaso nai mo nei po ia ai mo mai mo ane o taluai ia le lava se fo i matou por klame ma le ngang fa lolo ia ma lo lava le pa pong mai ma lo le mai mo mai o le wa tapena mai ia le sunga to ina ia to ala ma fotu pa punu wa pe sunga to ina ia to fa pepe ia le lato toi por klame le nei po mo nei po to sanga mo silfia pa tai po o le pa mai ia piu anga ia tu foi mota mo le atu pa maloma pa tai sunga to ina piu kuini pa tua ia mai se foi o sunga to ina ia e le tu fo le langi da se me te batu mo so le ase pu vai te batu mo so e le ma o mo via pa tai lo to manatu mai lo fa tau va me o tau au ai po ne fia ia la fua i le atua mana wha nianga wha atumu atu. Susolo lo tō anga lei lo wha anta waa. A poi po puanga rwa mau fwoi. Ia, yo e ka le sia, maranga atu i lei tū, ma lei tū o le kerope. Ia, la pai salamo e leo le ri. I lo ulu fafo, ma lo ulu fane, te e manu. Ia o manu fwoi tanto e whera. Iai, ngaro se tala e pēat se teimi. Ia alo meia tanto toi por klame lea toi faolola le urua e lofa ele ne fo ia fiafi. E toi fia foi le ne fia toi fa talo fatu sa moa i lau fa fonga ta po mai. Ia pe lava ona sa noa ia le sunga le lia o ia. Tai to taloto ia atonu ole po fai u foi le ne o le tato por klame toi fa ola le ulo ia lo foi mo le nei tau sanga. Patu lava le fa malo ma le fa tai sa moa. Au tato mafuta i le nei tau sanga e ala i le tau tua ale nei por kalame o le toe whaolaola le uro e alofa. A le nei tū la ia e whaia uma sui o le por kalame le atua e watu ai le au whaatalofa malu si o tātou watuno. Po whia lava se mea olo e maua mai ai ale tātou por kalame le nei a fiafi. Mātou te whaatalofa ma whaafeilo i atu. Manatu sa whaapea fo en whaamuni eine tātou tangata sa moa mai so i la tau sa tāpua i le nei asu. Au nanga, ale au whainga luenga, e ala tō lau wina o awhio ngā mana le atua, e whapea o nā whangaina i o tātou, o tō soifua mo tātou o langa whale nganga, ia awa lava le tātou tautua ina o le whina ngalo o le atua. Le alawa tātou ngā luenga e whai, pe o nā saunoa le sunga i le li au hao, e le fo i fua whamandianga le atua. Mātou te whaftai atua i sā moe le nei a fiafi, o no tātou maftanga le nei tausanga, ia o le mātou te talo. Tau lava ina ia whamanuia le atua, ni nei vai aso fo i o le a whapeo na tu ua el tātou por kalame, o no nisi o fufuanga whale ainga i atu no mau, ia o le te talo lava, ia whapeo na maua si o tātou atu no, o ni aso malo lo fia ma se Christmas fia. Ia tātou toi ma futa fo i le nā tausanga pe a tai atu lo tau soi fua ma so mātou wola, e a aoanga le leio le. Tua whawhira e tō sunga i whawhia ngainga mo tō whaletua i so se whatawhaitau langa sunga i ao ao. Ia e maise o le au whai lotu. Whinga luenga tō tofia le atua i so se vaenga. O lo whapea o nā
whanō manu ai, ia wale manu ia o tangata Samoa, ia e maisi o le tātou au nanga whaaleanganga. Mātou te whatalofa atu ai, i pāanga māsangi le tātou Port Kalami le nei afiafi, tauna ia whamanuia le atua, au tātou mafuta ai i le nei afiafi e le whangalo inu foi, o tātou ta māmati nā mātua, a whai e le mawhai ona e pa au atu, ma mafuta atu i sau ningo le nei a sā, ona le tūlanga, matua o le soifua, ia po mau foi i ngase o le tino, o le alawa, ia vea na tātou Port Kalami ia poa sata i tasi, ia o se whaasiri ngā mānosi a o tātou mafutai i pō o sata i tasi i le tātou Port Kalami. Ia e thia fō i e toi whaatalo whātu le sunga le li au au, ia e maise o le tātou au whainga luenga o le Radio Samoa so 5 a mō. Ia taito mātou te whaftai lau sunga i le tātou maftanga i le nei fō i tausanga, i le ngata fo i lau sunga, nisi fo i lau whainga luenga, sa mafuta i le nei tausanga, o le tatalo whamania tele le tua staim fo i la whapea na whamutaina, ti uti o le nei pō, fo i atu i le ainga whelua i ma le whale tua ma le nofo alo, i a o mawalunga pea le vi inga o le atua, e whawhelua i atu fo i la tau ro maftia i mautanga se ngase e fia i tono New Zealand nei, o Samoa i a po whea lava, tau lava ina i whamanuia le atua, fo i atu le malosi, i a wā lava le a whenga i ma mawhitianga, i a o tātou wau maule ni lalo langi whaingata. I a whātalo whātu fo i a i la tau lo tu ese, uso matua whawhine, i a whapeona maua pe i tātou, o le while mu o le atua, i a o tātou mafutai fo i le nei afi. Ia e le whangaluina fo i lau whainga luenga le Port Kalami, pe i ona, i a le sunga i a whiu ma le ainga le whaletua, ia a misa fo i o a fuatia a pulu ma le ainga, ia whapea fo i a nisi mai le tu isi sifo o le susunga i a Francis Hara ma le au whainga luenga le nai tu, ia whamanu ia le atua, tātou toi whailoa e fo i se aso o mua le nā tausanga, ia o maua pe tātou le soi fo maua mai le langi, mai lo tātou ali i whahola, ia, nei fo i aso wa whapea fo i ona manatua e fo i stasi o le atali wa audio mailo na tausanga ia hona tausanga ili nei aso ia whamonia le atua tau na ia avele o langa talavou e tau tuai nai le finangalo le atua e le le ia to atiuna waufefe ia whamonia le atua i lo waso whanau i le aso ia e manatua fo ia il Port Kalami ale toi whaalola le ulo i alofa e whamanuia tuai ia ma whawheilo e toi foi nisi ora o whainga luenga na whauina le aso ane nafi e vea matofi toi ina i le sunga ia tau anu le vesi tupe ia whapea foi whaiumu Joane Vine ia whapea foi ia le mia whaifua ia tau ina ia whamanuia le atua ia o sahuni foi e ngalu lue i le ngā ruenga i le nā tausanga tau nei whamuria le atua le tātou mawhitanga le nei a fiafi Samoa o whea lava le mea olo i maua mai ai i le tātou Port Kalami le nei a fiafi ma le tātou mawhitanga e whapea o na whamanuia atu i le tātou Port Kalami i le nei a fiafi ia o le tātou whailaunga ia e whaatalofa atu i lau sunga manu fotu to ala whaafonou o ia lava o le tātou whailaunga o pōtaitasi o tātou mawhitanga ia o le te talo, ia whangaina pea e le tua, ta leni maanga waa, ia wā lava, ia le folfolaina o lona finangalo, ma tautua ina ailo na finangalo, e ala ia fionga mamana a le tua, ia e mo le tātou paanga masani Samoa, whaafonga mai, whaamanuia le tua, ia o tātou mafutai i le nia fiafi o la ufaies tātou talo, ia ona whengai ai le tātou ma fionga mai le tua, lo mātou ta mai o i le langi. Whaftai te le lava le atua i lo alofa ma lo wanga le lei. Sa e tai mai ai lo lātou soifua. Maua fo i so mātou wola ma le malosi. Mātou te wha wau i nai. Ia matau tua i nai si o mātou watunu. Ai mai seo paanga māsani o le toi wha ola ola le ulua i alofa. Ia wā lava la mātou mafutanga i le nei Port Kalami. Whaftai lau te ita inga manau tau singa si o mamalu si o mātou watunu. Ta mamati nā mātutua. Ai le ngata i leo au na whaiwhi au. Mo lātou whaletua. Mātou te talo i lau fio.
whaamanuia la tau I pūnonga mai kāle sia o lo tautua I nailu lava fina ngalo. Mana tua fo I la tau e mātutua le tua whaamole mole, whaamanuia I la tau, mātou wa aia fo I wa malosi mai fo I le vevela, o le tau o le nei vai tau, le tua pui pui na I o la tau tino, ma wai le malosi a wāna mawhitanga ma ainga ma whanau, ia ai siri ai o na tautua ina lou lava fina ngalo talo mo lau au auna ia taito e mese lau whainga luenga le Radio Samoa sulima I watolu a mo le tua talo ia iai lau whaau unga I lau au auna whaamanuia ia te ia se taimi fo la a fo ia tuai o manawa I le nea fiafi wale au nanga mo Samoa ta talo ia iai lau whaamanuianga pui matausi la tau ia so malo loma so fia whai unga le tausang mātou toi whailoa I fo I se mālama I le tausanga fo I atu pele vi inga I ate. Oe mātou te talo fo I mo alum whanau lo tautua ina lo fina ngalo whaamole mole tamā whaamanuia I la tau tausi ma leo I la tau mauania nganga I lave ina mo lo lava malo mātou te talo I lau fuia o leftua tu nātu lau au auna I atu ala le neia fiafi o se au fo I po sina vaenga o lau a fionga o filifilia e mafuta nai ma tau mo lo atu nuu I lunga le ea da talo ia iai lau whaamanianga lau auna ia lau whainga luenga o le nei por kalame o lo tāpua e mai moa mai I maota malawa na yo mātou a inga le atua whaamanuia lau fio ia te I la tau whaamanuia lau fio ia Samoa o na lua le atua le ngata I lea o I la tau umanava o lo fia I le nei por kalame I poa sata I tasi whaftai Jesu I lo whaafonga mai Amen. Manuina pem fa aftaia le anga lelei le mamana sili o lo tātou tua le mawaaia pe fona avatu le whawhilo inga sa moi lo tau mamalma lo tau pa ia te nano le au whainga aruanga tutofia le atua tupu mai lo tātou o tunu me se foi o whale tua ma tausi sa o ao au luma me se foi o manga o le malosi o nu a inga mai kālesia e te nane i o sua i le au whainga aruanga so I fua malo lo le tua I tūri manu ma ta whae fia o le laulangi bi ia le tua ma lo le whalau manuia tari tonu lava I lava I lu I tau ma rurunga le anga sa tani lo o tau so I fua ma lo tātou ola ia ai manu ma lo ale mana o le lave inga le tua ia e le toe tele na wasfa mtalanga ia ono nisi o tua no amatua ngia foi fa le ainga o le a malanga atua I foi ai ungo ni neva yaso I Samoa ya malanga foi lo sa o nei Australia ni so fuanga foi fa le ainga
ia manisi fo tu no afale ekalesia so matu ainga ekalesia le ale avanoi fo inisi tu langa I kem fai o le ni tu sang ia o le mafuanga le ua ia se to fama se moi fa fa ingo fie fo ile o nanga sunga ia taito mo le lua sa le o lo o fuane ia ona toia e fo ile ile sa mo pe atu sa marfina ngalo le tu e moli so fu ia ile so fu mo le ola te nani o tato pa anga masani tu li manu matafa fio le laulang te nani fo le o nanga fai persunga ia il matua taulangi ia taito vi ia le tua o le nei tu la fiafi ia o le talo le o mona fa manuia atu le usa ona nei pen fa filo ia lo to mamar mo lo to po ia fa pe na una anga le leile tua I lau fa fonga tap to po I mene nei tu la fiafi ia manuia ia le pa ia tu le nganga I lo loto le nei tu la fiafi ia o se fe au fa tau va o le au mai fa tini nai fo ile fe au fa le nganga ma le tau fituringa o se au nanga I le tatu po kalame masani fiafi o sa te tasi le au nanga le leitio le au kilani nei io le amo mai le ile tu se le apostolo pe na avatu lo na fa mar singa foi I lo na tali o Timoteo ile luar Timoteo lo nuta o petolu ma te fa nga ina fa yo po sfulu fa nga ta man fa muri suma fitu na ni fitu foi ana ile ina la mai ia o mai ai fo ile mata ngo fie masuru ai lo to so I fu fa le ngang ia fa o popo I fe au mamana ia ole malama ua mo watu nisi fo ia sauni ala tu tapo inga tai au pe o America Samoa ia male United States o au mau tama fa na Samoa manisi watu no e taimi tu sai tapo inga tai au matu tele ilo ia te talo ia sanga fa manuia tu I pele tua luar Timoteo lo mata o petolu au lo na fai upo se fulu e fanga ta male fai upo se fulu male fitu le afaina pe fa pe ia lau tu spa ia le ia foi tono lau telefoni o le tamama tina matua ia ai ale le lau fa afonga ia o le vi inga lava e foi mai ua tu pe ile atua ia o afionga pa ia le atua luar Timoteo tolu lo na fai upo se fulu le ama fai tawina fela fula foi fanga ta male fai upo mule se fulu male fitu au oi wa e lo le lei o la ua o onga, o la ua mio, o le loto mau, o le faa tua tua, o le faa pale pale, o le alofa, male ono sae. O sa wanga ma mea tinga, o mea ia na o mai ia te au I Antioka, ma Ikonio, Malusa. O sa wanga faa pena, na tinga I na iau, a o le li na ia la vea I mai ia te au, I na mea uma. O I lato uma foi o e loto ina no nofo male a mio tua ia kebiso Yesu. E sa wa ina I lato. A o tangata a mio leanga male tau pelo pelo, e alu alu pea lava lo lato leanga, o loo fasi se atu, o fasi se ina foi I lato. A o oi, ia e tu mau I mea ua hawa o hina ai oi, ma ua mauti noa I ate oi, ina ua e I loa o ia na o hao atu wai I ate oi. Talu fo ina o e tamaititi ua e loa tu spa ia. E mawhaia o na whaapoto ai ia te o e I uai leola I le whaatua tua uai a ke riso Yesu. O tusipa ia umalava e mai lea nganga o lea tua ia. E au ngafo ia e haoa o ai, e haoa I ai, e whaatonu ai, e whaapoto ai fo I lea miotonu. Ina ia ato atoa o na lele iai o le tangata o lea tua. Ia saulia lava ia I ngalu enga le lei umalava. Whamanu ia tene mai lea tua e ala I le whaite wina, ia mese folo tau whaafonga mai sa mota ina no pa anga masani al toi whaola hola le urua I alofa. Ia matato manu ia whaatasi fo I le langona ina o male lenga mamana mai le fofonga o Yesu. E ala mai lo tātou o tua o le tustala ata mai e to atasi mai lava le tuso kenese. Ia se ia o le tusi whaai o le tuspa ia le tuso whaalinga. O le tāua o le whaato muanga o le mata upu le tolu o lo whaautu ina ai le lua Timoteo le o le mata upe tolu. Whai mai o valo anga I mea e tutupu o le ao ngā o tusi pa ia. Sa moa te nane o pa anga masani ia aele. Toi whaola ola le urua ia lofa po le alava le mafuanga maso se. Si o mangolo e mau me le tātou whaasoa te talo ina ia wi ngā fionga pa ia le tua e lima te ita ina ilo tau soifua au se leo leonga foi lo mātou whātau wa ia ilo tātou tuli mata ia tu pe tua mania nei toi vai aso o to toi le lua fe lua sufuruma le lima a fina ngalo ia le tua
ia e tātou te tini tau nuu i le amatanga le luafe lua ono i ona se kone amata e pule le atua i loto so i fua ma se ona. O le amatanga la o le palakalafa whaai ule nei o le lua timo te tolu e whai asi lo loto o le whaasoa le toi wha manatu tuai e paulo o le a vealana au auna leo timo teo pe use a te lii pe use tau tua mata vela e tua i ai le au auna le tua ma o le manatu ma le mana onga le alo o momoli ya mai e le tatou tusi whaitau ia ua leva ona malolo wa moe ia paulo whapena foi ona moe foi timo teo po ua feoti la ua a ale fe au e momoli mai mo tatou ilo tatou wa ai pe i le patia pata ia o whaafita uri malu i tau ese tau o vai inga o ongi o whaamai o rurunga leanga satani o le fasi o tangata o le pule i le ola mesa fuala au whaasaina ua a fia ma le petia i le tangata o le aulo i ila i le fina ngalo le atua o lona fo i fina ngalo ia toi fo i atu le aulo na ia fausia ina o oi mau lea i le maftanga ma lilo ma ia wae letu mau le ola nei i le langi fou ma le lalo langi fou o mana ia tāpena ina. Whapena se la ngona le alo tau mo whai paulo i ata la fo i o le soi fua matua o le au no paulo au lea e wha leo atua fionga pa ia le atua. I lona le au ngata le i senga ngana whai ngofi e tusi ma mo moli atua fionga pa ia le atua i a Timoteu. Pe ona amata ina le mata upu nei e tolu alo no whai upu e se fulu le sa whai tawina i le lua Timoteu e tolu. Whamelo whai upu se fulu au oi. Ua e loa le lei o la ua o onga o la ua mio. O le loto mau, o le wha tua, o le wha palepale, o le alofa, ma le ono sai. E tā ua vaenga ia ua momori e le o tusi paulo e a mata lana wha malo singa ma lana wha ala e aunga i lana au auna po le ateli i wha le nganga i a Yesu ke viso. E ta watu so na ta mai se ta mau a ingo ni tike rima ni wha ilonga. A o lefa mai mo ongo paulo i a Timoteu a o oi. Ua e loa le lei o la ua awa onga o la ua mio. E se le tā ua a. Le tio foi a mauso ava noa o lo tusi foi paulo i le mo Timoteu e tolu foi pesu fama su lima famai le tā la paulo i a Timoteu. A fai o te tuai atu. Ia e manatua la ua mio e ta tau i le fale o Iova. O le poutu ma le lango leo le upumoni. E se le tā ua o le amio. Po le alo tātou to anga pa anga masani le tātou pol kalame nisi foi ono to tofi le tu pa anga masani le tātou fa a tātou maftanga o lo fa fonga mai. Po le ha lava le leo te tele o lo tātou fie to anga i lotu ma tātou ngana e la unga mamana vaina le tuspa ia. Ai tuli mata i mata le lalolangi i o tātou o langa. I o tātou wami, i o pe e o ngatasi matumu wa tutusa ma le fionga pa ia le atu. A oe, wa e i loa le lei o la ua o onga Timoteu, o la ua mio, o le ala le amio Paulo, le ua lau e Paulo, o le loto mau, o le faa tua, o le faa pale, o le alofa male ono sa. Ona momoli atu loa lea o le isi vaenga le fai pusumane tas, fai mai, o sa wanga ma mea tinga o mea ia na o mai ia te au i Anitioka, ma Ikonio, ma Lusa, o sa wanga fa pena ana tinga ina ia, a o lea li ina ia la vea i mai ia te au i na mea malava. O le fa malau mai e ka le siena ta ase ele ialu se ta vale ele ialu se kariota po se solfanua sao se tu lo fa fonga pe halu fo se pasika po a pe fo lau se va e yo lava e fa ngare malosi ile sa vali atu i le vai vao ma le toafa so po ia vai tafe tele manu fe ai tausi ma leo ina ele tua o le ta uala o nu ia o Anitioka ma Ikonio ma Lusa. O le atau nu ese ia na fasia me sa ua ina ai. A le mori maua i Paulo i a Timoteu, o sa wanga fa pena na tinga ina iau. A o le li na ia la vea i mai a tia uina mea uma. Tau te i doa le se au penga sili tātou te mori matoi aveo se tanga vai e ange ngia i lo aoma, ma lo lima, i lo loto, i lo fina ngalo mo tātou fa moi. E tusa o le mana o le upu o le atua. E to i lalo ai vanu. E to i lalo ai maunga. E to i lalo ai ufa na fana. Ma au tau malo losi e le fili.
i le mana o le nganga o le atua. Tātou te i loa le toa te leo e, na iai le nganga o le atua ni tangata le ia onga manisi, e le ifa o ngā ina le māloso fita fita, maa upenga, aina wha lango lango, i le wha unga mana le nganga pa ia. Le ala umatu atua i wha ai loa atu, le wha moe moe o lana mio le o ngā tutonu i le loto mau, o le wha tua, o le wha pale pale, o le alofa ma le ono sai, o nā mea uma. Na manu ma loa i sa wanga na feta ya i mai inu ese ona o ki liva ina ma le tau mawhai ina ia whaasu sulu atu le malama i le nofo pouli uli ma le poungi sa pea o e o au mau tangata onu ese i ane tioka o iko ni o malusa o le hae mai le vaenga whaai o le whai upu le fulu sumaretas o sa wanga wha pena na ti ngā ina ia o le ali na ia lawe ha i mai a te au i nā mea uma. Tangata o le atua e wha atua pe alua e oti mō le atua. Whamailo le whai suma le loa. O i lato uma foi o e loto ina nonofo ma le ami o tua ia ke riso Yesu e sa wā ina i lato. Tau te sila fia sa moa pa anga masani ale toi fa au laola le lua ia lofa le au fa tua ma le au kewisiano o e tu mau ma fa tua i le atua. O lou lata ia Yesu, o lou whai o le finangalo le atua, o lou soi fua i le tapu la ama mana le atua, ma le pa ia ma le mamaru, ma e soli muri a ao, ia fionga ma mana le atua, ala i polo inga se furu, o le pā pui le nā tātou te sao mai ai, i sa wanga ma le mata ita o le fili ma na ufana, e se le tā ua o le vaenga le momoli me le whaipusuma le lua. O i lato uma foi o e loto ina no nofo ma le ami o tua ia Yesu Keriso. E sawa ina i lato. To tele le tātou te malama le unga perfeta o mai foi i le vaenga le autostala o le whenga inga fau la ufai evangelia ia e ale na mua ia lofa mai Yesu na ino sia ma sawa ina ono le upu la valea o le wha moe o le ola. E ala ia fionga pa ia le atua. Fa mai le fai upa e sfulma le tolu. A o tangata mi o le anga ma e tau pelo. E alu pe a lava lo la tau le anga. O lo fa se atu. O fa se ina fo i la tau. Pe fo ringo se siama. Pe se fo ringo se siama le melo le. O le tau pelo ma le fai o le ami o le anga. E so solo. Pe o le ata fo i le upu tu lo le fa fonga pa ia sa moa. O le tamai manu ala i titi lava e tupu o le papala. Pe a ona, na whata mala o i lo tino malo soifua malo lo inga malo uola. Le fai mai, a o ta ngata mi o le anga ma e tau pelo. E alu pe a lava lo la tau le anga. O lo whaasese atu, ua whaasese ina fo i la tau. E alu la le fai me le anga ma le tau pelo. E alu uma. E alu uma le maa losi. O satani langa iai fo le mana o satani. Ai siri le matautia o le mamana o le mana o le upu o le atua ma le ngaluenga mana a le anganga pa ia o le atua. Fa ma le wha amtalanga le whai upu e suma le wha au oe ia e tu mau i mea ua o ina ai oe ma ua mauti noa ia te oe ina ua e iloa o ia na o atu ai ia te oe e se le tā ua o le whautuanga ui hao le whautuanga peona ua vatu le temi amata o le tātou wha asoa ua mali liu ma Paulo mo na tali o Timoteo fa le nganga a le fe au mo oi o le Paulo ma le Timoteo fa le nganga i ona po ne ya o ya ile tato fo longa i nei toi vai yaso o le tato savalinga umi le tolu se la ona su lima aso le tau sanga lima sfulu lua vai yaso su lua masina ai o le nganga o le atua e fa tonu ina lo so i fua ma lo tato ola e tepa tau lai pea i le malama moni na suruia ai le lalo langi i le whanua i korokota a oe ia e tu mau i mea ua o ina ai oe o hani vaenga na mamanu ina ai lo so i fua pai postari o susu enga whaatus pa ia susunga i whaafenga inga susunga ia o ao to tonu e ka le sia ese sa moa i le whaafa i le ina o le soifua ma le ola e o lava ina i tupulanga tala vou o le au wha manatu a Paulo ia Timoteo ia tu mau ai i mea ua o ina ai ma ua mauti noa ia te oe ina ua e iloa o ia na o atu ai ia te oe
Whaafonga lai de suinga leo le ato e momoli mai dola e paulo fai pasulu lima ma fai pasulu ono leo le afaita wina le uso au na le ta o vaenga yo le fe au momoli whaafonga lai de suinga leo le a o to ile tala no a paulo fai sima o lunga la le vaenga leo le a o ile fa so a paulo fai pasulu lima talu fo ina o e tamai titi wa e lo tu spaia e mawhaia ona whaapoto ai ia atoe e wai leo la ile whaatua o ia ke riso Yesu. Amen. O le ua toi mo mori e Paulo ia Timoteo ile temina la mafuta ai. Le umatu ato e wha manatu e peo le tala noa le tamai lona tali moni la mana ia whana wina. Peo le tala noa le tina ila na tamana tausi matau ave ile iwa masina ilona manava. Se ia o na fisa ngai mai loa o na langona, mai loa o na tautala, ma wha aofi loa lea o ina o lea fiongopa ia lea tua. Talu foi ina o e tamai titi, ua e loa tuspa ia Timoteo. O le ala le vaenga le fa mai Paulo ya Timoteo o le e mafu ai ona ata mai mai lo le tuspa i fa mai e mafaya ona fa apoto ai ia te oi e i uai i le fa o le tanga i le fa tua ia ke riso Yesu o kale mana ia fe au fa unga le leina mo o e moa e ula fo ina misia le tato po kala me na ia sai lu lo to toi ia ai le anga ona i fofanga foi fa le ainga le fa ungo nei te usanga ia ele foi ona tu o nisi mea ta o nisi mea onga talu fo ina o e ta mai titi Timoteo fa mai Paulo wa e loa tu spa ia o le vaenga la tu spa ia fa mai Paulo ya Timoteo e ma faia de tu spa ia ona fa apoto ia te oe e i uai i le fa ola tanga i le fa tua ua ia ke riso Yesu ona o mai lo le ole vai ngale o mo fai upo se fulu male ono male sumale fitu sa mo ese le mata ngo fie usi la fa fonga fai upo sumale ono o tusi pa ia umalava e mai le nganga o le atua ia e a nga fo ia e a o ai e a o ai e fa ton wai e fa poto ai fo i le amio to to fa fonga sa mo le tau ma o mau ia tele ne fa ngai na fo i e ma tua fa le nganga ia o ngā susa, isu e ngā whaatuspa ia. Ai o ngā fo ia e le mawhai o ngā sola mai o tātou i o tau fofonga matadinga. I le pole halawa le matua le o ia i le o langa di nei taimi. Ai mana tua pea le urua i whai a o ngā i whale o ma whale tutulu. I o whale apa i Samoa. O le whe au le na momoli e whai whe au i o tātou matua. Ai na whaafai lele ma tufa ma pasi atu. E na yo tātou mātua wa mo moe ma maro lo ma yo lātou moenga i tunga mau. Le fe au lea. Le fai mai, o tusi pa ia umalava e mai lea nganga o lea tua ia. E au ngafo ia, e au o ai, e au iai, e whaatonu wai, e whaapoto ai foi oi lea mio tonu. Le ai se isi tusi, i lunga o le fonga ele nesa moe tu tusa, ma le veli o le tusi pa ia. E matua hata unga tā. O le toto tau o ke wiso e a matai o ngā tonu e tau a lunga i haile a fionga pa ia le atua. A o le tusi wha mai e te poto ai, e au ngā ea o ai, e a o au, e wha tonu ma wha poto ai, i le ami o tonu, e leo le poto wha le sale mausau, o le tusi pa ia mo lia le tā ua o le poto i tike rima wha inonga, ai le poto lea o le tusi pa ia, e ufi lauto mai wha inonga te tele, ma tala mai whai to o whale pui e hi uyai, pe ale ava ma mata ta ui lea tua, oka le tā ua o le tusipa ia fo i lawa wa aia nei lau susu enga le tusipa ia Whaperetania. O lo mo moli mai wha mai o afionga pa ia le atua o le fofonga o Jehova. The brief from our God Creator. O le upu mai le fofonga o Jehova. Mai alai, wa tasi are tusitala ia na ia uina a au. O le au perofeta mai na idea nganga o le atua ma le tusi o kenese. E o ina tapuni le tusi muri o le. O le tusi le ta o tusi o valo anga o whaaringa e tasi are tusi talata mai siri na ia umia a au tangata ia ma wha o sofia e le anganga le tusi a ina o le afionga pa ia le atua le aila se mea wha le ilonga le aise mea wha pe le sao ia i tono tusi pa ia na o mea mamana o mea ta ua o lu i tau e furi wha o ai le o langa wha mau o lunga wha sau sili o le tangata
o le olanga fo i o lo au mai le tuspa ia e toi fo i mai ari tangata ua mamau ma le atua i le ao ngā o afionga pa ia le atua. O tusi pa ia umalava e mai le anganga o le atua ia. E ao ngā fo ia e a ai, e a ai ai, e wha atonu ai, e wha apoto ai fo i le ami o tonu. Wha mai lole mal wha i pasuma le fitu. Ina ia ato atoa no le lei ai o le tangata o le atua, ia saunia lava ia i ngā luenga le lei umalava. Amen. Amen. O le ale upule au mai alfa upusuma le fitu. Ina ia ato atoa ona le lei ai o le tangata o le atua. Le ona ufa iatu. O le tuspa ia e lei, au mai le tuspa ia ni fa ai longa. Tau te vava ai fo i le tele o tangata e to tofi e le atua. Pe o le tangata leo Abraham, o le indi fa ai longa o Abraham. E fa mai le atua, tu runga alu i le se meu te avatu ia te oi. Te le ilo, ar te minga matua ta mao a inga lavo o apera amoma malona si o manga ai tu wa marungu. Le famile e peruna su tasi fa pusful for he was looking forward to the place with foundations whose architect and builder is God. Famaina ia fa tali se ai wa uma na fa vaina olona tusiata malona tufunga o le atua le samo. O le ase isi whanua na te whaatari ai mo le rua wherua. Sa ili lo wata mai, sa ili lo uloa malok malos, tātou whaatanga le atua. E wheta lai ona e tu la i le ma o tu i runga. Ia le telo taime mo na tātou wo e whato a whisiri le atua. Ina ia ato atoa ona le leie o le tangata o le atua, ia sau nia lava ia i ngā luenga le lei umalava. O le fina ngano le atua na le upu moni. Na fionga le tuspa ia. E ato atoa aiso tātou le atoa. E tumu aiso tātou ngau mati maso tātou ngau i. E ala ia fionga mamana le atua. Whafonga lai se isi tusi de o mai e wha o popo. E sanga wha manuia a tiri le tātou wha soa. Inai leina i ole au mai a mari tusi lea le perfeta o Amosa i le whianga tuai o lon fai upo. O lon ta upo e varu fai upo tasi. Ma le fai upo su lua. Ia tai tono fo le muta angana le tātou wha soa. Toi wha au popo mai po le arfina ngalo le atua na mo mori le perfeta o Amosa. Amosa lon ta upo e varu fai upo su tasi ma le sumale lua le ole a fonga ina le usa o nenei. Ro wha pēr mai le li o iowa. Wha auta. E o mai le aso o te tuina atua i le onge i le nu. I le se onge i me ai. Po se ngā lala i le fia inu vai. A o le onge i le whaalongolongo i a fionga a iowa. E po sumalua. La tau te wheo ai. E pau mai le tasi vasa e o atu le isi vasa. E pau mai le itu i mātu. E o atu le itu i sa e la tau te wheo ai ai. E sa ili atu ai a fionga a iowa. Ai le maua. Amen. E sa mua. O le nase toi pa i lava i ata o le whianga tuai. Pea ana ufa iatu, ua lewa na mo mori mai au ngā perfeta o le whianga inga tuai, le tala i le whaolatanga ai le i taitai ona so i fua Yesu, ena tini ma tau nuu i le whianga inga fau. Le foi la au mai al perfeta o Amosa, le onge sa moa le foi te nofo ma upo pole au iai, pe wha mata i le o au le isi le ua, a mata ona, iai le onge lea, wa a fai a toa le aso, a toa le vai aso fa solo le masina, e te le fa sanga i lau tuspa, ia mata tala le tuspa ia, o te fa pe ato na wa a mata i lau loto i fale, wa a mata i lau a inga le onge lea, a o lea e tala noa le atua le perfeta o Amosa, e fa ai loa i tangata o le whengenga tuai, a o leo tato ia i ona pou, fa taunu ina le maliu le toi tu, a fio atu i le langi Yesu, a o lea le tupu le onge le na, fa mai o le onge e o tangata sa ili le isi atu vasa le isi i tuo le lalolangi le fionga pa ia le atua ai le mawhai o na maua a fai sa tupu le taimi o le Dark Ages o le taimi o le masaa ma le malingi o le toto le au keusiano e o vai le ono se fulmiliona le taimi o le Dark Ages po le taimi o tausanga o le poungi sa fa mai na tafe fa vai tafe ai na ave ese le tuspa ia masusunu ina i falani o le fesiri la mo tātou, i le tau whai ungo le rua whe, lua sfuma le lima sa moa, te nane o pā anga masaini, a le toi wha ola ola le rua i alofa, e pele le loto lo, wha fonga mai, wha mata e toi tupu le le ai se tuspa ia i o tau aoma ulima, i oi, e toi tupu. A le fina ngalo le atua, ia tusi i pāpa ano tātou loto, le tala o le wha ola tanga. Wha ai ulo le tātou wha soa, i le toi wha manatu lava, ale apostolo Petelu mo Petelu fa lo na fai pesuma tasi fa una le tato fa so fa mai
A whai e tau tala se tas, ia tusa ma fionga le atua. A whai e au auna se tas, ia tusa ma le malosi wafo ina mai e le atua, ina ia vi ia le atua i mea umalawa, ona o ke riso Yesu, ia te ia le vi inga ma le mana e whaavavau lava. Amen. Sole. E ese ala ale tanga tasi piano fetu e tasi ale tu stala tu spaia tu stala mamana na fa o sofia ai da unha profeta na lato tu sia tu si ole fenga inga tua ima tu si ole fenga inga fo e na ole nganga pa ia ole tua to tasi a ole ala famele mori mawele ese fo ipe fa sala ese se ta no fo yale apostolo Peteru ale wa me Peteru fa maya atau tala se tasi momo Peteru le fafo ismonetas atau tala ia tusa mafionga aleali au na ia tusa male malosi watu ina atu ele tu au mo le malosi sa mo pa angale le fongangana faia le mesidi mo le tu ta te au na yai wa le fa mai ia le poto Solomona la na tusi a faila unga iva fai pusfulu mea uma wa e manatu mtato mana na o faia me ia faia ia mana malos wa le aise ngaruenga le aise poto le aise loama se mafau ile tu nga maule te sa unia tu e mo sa unia tu ya tato te le to ngaru due tato te le to sala mo ma faia na tato faia ni au nanga sili mo le tua pe tato te fato ese ino tato fe ese inga ile va mo tato au na totofio matua fa le nganga tono punonga e kalesia ai au tato matua fa nau fo i matua o le wa fa tau muava lo tato fo longa wa i te fa nu ala lo sina ngaru ai o le atua i tai malanga e tutai i manu la tato savaringa i nai to e aso vai aso to to le ruafe lua lima ia o le fa no loanga to telefo ila to la we mo mitinga fu fanga po kala me fa ungone nei to sam ai le va la vol kuisi masi mali tau sanga fo to a tele news mai ta fa fio le la lang ye ma di liu ile so ona fa ali li vale i pati ma le olanga so ona fa o lunga o ala te tele le feo ai ona na le tau si sia o ia inga o le mana le upure nei tu la fia e a o ai e fa atonu ma fa poto i tato le afiong pa ia le tu o e ala ma o le a tangata vale ina i lo so i fua malo ola i whainga whatau wa alifidi. Wha mai ia tala le au ono ta vita di salama sa laus fruiva alo na whai sumanetasi. Ua o teu lau a fionga i lo loto ina ne i o uanga sala i a te ora. O le tapa sale o le so i fuanga o ta vita o a fionga pa ia le atua. Ia sa moae. Pi ona ma alo le i uofe le ta noaris matua tau langi pe sunga pa ufa sunga le au ia se au na fai u le nei tu la fiafi ia samoae le hasenga ngana le atoa le hasenga ngana lape le to fa fonga se tau tua telefo yo sa te tasi de lua afe rusma lima e matua atu ina to fa atu ina lo ma to fa tau va o le atoa atu otoa ila tu talo e mangalo so ma to nang talo fo il matua tau langi ma ona so atau e foi taimi tua no ai fo ia taito inisio au nanga i to tonu o sa te tas ia ai ia inisio au fainga ruenga matu te mafuta te talo ia anga le leile atua ti ute faatini o le nei tau sang fa manu ia tele le atua i ia o tau sunga me se fa le tua manai fa nau o manu tatou te tau ma vai ai ina i vai aso o totoyo le nei tau sang o manu fo i tatou toi feilo ai malulu au i le amatanga o le lua fe lua ono ia pa anga masani na i ta mama tina so i fua matutu i ta ma i tuli manu mata fai fio le lalulang mo moli atua lo fa anga o aso fia o le nei tau sanga fai tatou ta talo i le atua e moli so i fua atu lo to so i fua maua pea male so i fua lau le tatou te uru fale atua i le tau sanga fau a le a fe moi fo le fainga malanga lo to so i fua male ola tatou te le tu vai atua i le tau sanga fau ono le malanga sa wale o tulo awa tatou te popole o le langi lo tatou nu mon ia o ai fo iniso le a malanga me fta lo loai tuli manu mata fa fia i ta faonga ma se singa fo fuanga fa le ainga i sa mona lua i fo lau mene atu nu sa idinga ngase por kalame fa de ekalesia fo fuanga fa le nu fa le malo
te talo ia folau whaatasi ma le atua. Awane i ngalo ia ile maa, tui ma le maa, tahi le ala, whapena o na wha la vea i de soifua ma le ola, pe a tātou tepa fo i dungo, o le ea ia o toa maho ngā solo, ia o matangi vale o le soifuang, ia o ngaru whati, sisina fo i ma ngaru whati o i lunga o le ngata i whare, o ngā sami folau ai, tātou te talo i malu mea uma i le tapasaina o loto soifua ma so mātou ola i a au mamana o le atua. Ia, nau sunga teito, ia, le ase, me alofa pe ona tau sau noa, tau ana whai tau ane ai, ia muuma vea le tātou maftanga. Se me alofa whatau a foi wa au iaile, tu la whaleli ia fiu, ia me se fo le porkalame ma le tausi foi, ia tau na whai tau ane ai, tā ua lau sunga ma le tātou maftanga, ia o tau mawhalava e le ai lava se sukama se toto maurunga e peona e ta no le tele vai aso e le pa au mai le to o fa ngaruenga i ono le tele lava le nunu ma le suka a fia i ta la vou so i fua la o fingaruenga le va ai tu mau pere so i fua la de le la sunga ia fa manu ia le atua sa moa lofa tele atu o manuna o manunei tatou te tau ma vai tatou feilo i pea e le lofa o le atua tatou fai le tano tamalo fai fa tailo lofa fa tailo wanga le lei mo mori mai se au nanga le atoa alau au fainga luenga i de nei porkalame wa fa ingoina o le toe fa ola le ua e lofa ia matou mana tua pea o fe matou te anga ia mana tua pea le ua ia lofa na e ta pena ina i kale varia so i fua ato to la o fiona fa alia i lo alo pele to tasi ono i matou o tangata anga sala ia ola i lona toto mama ngalo i matou lana miotonu ua ta ua miotonu ina i lava fua i matou o lau whanau anga sala malile ato to i luma wha manuia tapua inga a sa moi turi manu matawhai fia lalangi maisa o ona tofi mwhare tua wha manuia nai o matou ta mamatina matua le amisia na matou maftanga i nei porkarami ina ia susai lua to to neva yaso fa atiri de va ai de amatanga o le samo mua le lua fe lua on o le amatou to e feido ai pe a tusa malo lava fina ngalo i te ina lo lato so i fua malo matou wola tu mau mai tama yo matou lungo malava ya lofa tu no la fiori file mo Yesu Keriso fa penata mama le maftanga mafana fana malonga sa fa ia taito ma unanga fai one ne ya fiaf ia fo inicio a por kalame lo muni mai fa ia fo le ma o malanga tu dungo le taito lo ina ma o e lo wanga pa ia o lo mato talo le fa ta Yesu lo ma futa mo lo fa fonga ina o tanga fo ia to i perevi inga le no i la o fio tu maulo mātou whatau wa ono o Yesu wahala tu ai la mātou te talo. Amen. Amen. Ala maine tanata o Yesu ile netae aofi lemu so molende la lo rangi motato ya faane ene ele taba atasi ma anelu luna
Se pomarion PIC Middle Sydney Australia. Ina ua tulai marita tau taimi leo ua tolu minute ona tala le tula iba leo tolu mai po ia pasta tisi salpea pa tu e atani tato proclame mano le ufmoni ia mai asfulu ia na me fel to proclame tau longo atu e mori fa mano fa tai sunga to ina ia toala manapotu fa ponu uva pe po ele sunga to ina ia to fa ba pepe sunga ia to ina ia fiu kweli ia masela auso lau fingan venga ia ne tua pena ino nei proclame to fa ola le lo ia lofa ia sunga venga mai ai maulunga vi inga po ile tua ia po ia tu de fa tai man fa malo ia to sunga to ina pena ino nei proclame to sanga toa Apte tele po ilo to anga leiso sela po ai ya kala no pe to le asi vai ave mo so ele ma via dia le li po pa uma al wal mao malanga tu fafo to po mai ya le li to so fo tato ti ai manu mai le manu po tato fe lo el to san po pe au dia le anga le lo tato tai au se mai la pa ponga tato proclame manu malo le moni Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola uku e paia e ai le mana Thank you, Jesus. I worship you. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Anjo te fia whawhitai a pēlo alo whatu no ta mā. Anjo te fia whawhitai a pēlo alo whatu no ai leo noa. Ngata le nei aso le nei afiafi. A waso uma o taimi uma. Tu mau ia tu ola vi inga leo no lo mātu watua. O leo non si tiu alofa me uma le nei afiafi le amateina so lava ina whai wina. Le nei avanoa, le nei polkala mentapena e lawa fiu. Al whaafte atu ma loto e whamaulalo no lo manatu. I lo manatu mai so mantu watunu pele o Samoa. O nge upu le tangata lo mantu atua e le mawhaina lanu ai. Lo alofa siri ese. Whataunu pe o ne whetalaita mai lo fina ngalo lofa. O lo ola o lo ngalue la upu e le fo i fua e whavavau. I so se teimi au so se mea e tau alanga ina mawa winai. Lei mali fua lo walo pele.
e lave ina lava, ma manu malo ina ola o soifua nganga mo lo malo, mo lo vi inga. E ui lava le whatau waa o se vai tau ma whai tau ma. O utanga tau au mea whinga luenga. Au lea no le so swani ma ngalua lua nganga pa ia o leo lo fio te tonu o lau whanau. O wha mau whailunga ina ai mo lau fio ia via oe. Wha manu ina oe. Wha whetai tele. Wha whetai tele. Tu mau ia te ola vi inga nei maso uma. Au lea no au no whata mai so mantu watinu pele o samo le nea fiafi. Ngata ye o le a whaafafonga, au nisi fo i tamai ma whaintu e whaafafonga se teimi muri muri ani. Siri o wala, siri e se loa lofa tunoa. O fina ngalo lofa whanta unu uai leo le loto le tangata, tu mau ia te oila vi inga. O le whaamanu o le whane ni inga. Whaafteiti ale. Whaafteiti ale tamai ale i lo walo bele o Yesu le whaaftai. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ia vi ele li ile nei tula le fiafi. Ia fatalo fatu, mo folo fatu, fa felo ai atu tatu por kalame e manu malo le upomoni. Si o tatu atu no pele o samo ai le nei fiafi. Fatalo fatu ai, iso se fa fenga inga mo la tau fatua, so se taitai lava, so se tovini, fatalo fatu. Fatalo fatu foi. Au sino Samoa ta mama tina matua uso matua ngane se ia o lava ia lo mafana fatalo fatu foi tatu pa anga masani ia mai se foi ia lo fa pena ona manatua pele au na fata va o titi sale pea io tu tau sanga wale upu folfola le atua fatalo fatu foi tatu viewers ilunga Facebook le YouTube. Io fea lava lo au tuai le tau tua le nei ala leo fatalo fatu fo le au na ia taito ia lo tu le fo le nei fiafi famanu ia tele le atua e lau sunga ma le ainga malo le fo lau malo le onsai ia fatalo fatu fo le au so le nei fiafi tau tono lo nofta po ai mai le nei fiafi a wafo le por kalame manu malo le upomoni fatalo fatu malo le no fotsalo malo le ola fatu atua malo le alo lofa ile atua famanu ia tele le atua io na la sile lo fatalo fale ne fiafi e sunga ia titi sale pia le avia ma fe au le atua le ne fiafi ia tatono la val faunga mana le atua lo mo e pele o sunga e malo si fale anga tau alanga le upo le atua famanu ia tele le atua le sunga ia e mai se fo ele fafonga anga si o tatu atu no pele o Samoa ile ne fiafi vi ele. Amen. Praise the Lord. Yaleli. Yale au noa. Yale nganga whaaftai le tua au le ume uma. Nene fu ia fiafi. Yale au noa mai loto e o salama moni ma whaantua tua ia Yesu. Nganga whaaftai. I mea uma o taimi uma le ne fu ia fiafi. Ia leli, ia, na wai whatalofa ma whaafirua ia, whatau wa alawa o tā tangata. Ma lo foi. Ia leli, ia te oela pele, ia leo la. Praise the Lord, praise the Lord. It's an honor to serve the Lord. Amen. E lalo le lofa tu noa. E na ua fwa ile soifua o Yesu Kiriso le sianga sala le ispepelo yona fonga. It's an honor. Yaleli. Tu mau ia te yala vi inga. Le whamanu o le whane ne inga. Tolu fitu tasi lima iwa tolu. Ne numera mwhaune fiso tai ma iai pe a whai e te mana mia se fiso swani. Amen. Yaleli. Manu malo le upomoni. Ngā tia lava le whata wa. Whaftai le tua o loo. Ia leli. O loo i o tau ao ia mo ma lima le fionga pa ia le tu a fiso swani. Ia ai le ngata i lea o lona nganga pa ia. Ia leli, ngā tia lo tātou whata wa o le mea ua mauti noa.
Le mawhai, ona toi a mai ma wha marsia pe wha manueina e le tuela ilo nā nganga pa ia setangata. Ia, e le awa uina le upu le tua tusai ma le upu. Ia o le tua alofa. O nafi, o le so, mātai au, i maso mo te toi. Le mawhai toi mai le nganga pa ia o le tua se me toi wha. Sanga tau pe toi whasiseina le upu le tua. Even though, le mafia fia le kuspa ia, e whaafitai le tua. Whaafitai le tua. Ia le li, te le mana no i mea fia whaafitai ai le tua ilo nalofa. Ia e o vaengana e tali tonu le loto, o whaafitai sili nana jaua. O le whawhitaia le tua i lona alofa i le ngata i lana upu o lo ola o lo ngalue. Whawhitaia le tua i lona alofa tu noa e ala i le soifu o lona alopele na fua i lunga o le santaurua o le alua whetau sanga. Amen. Vialeri. Talua no whatau nu whawhitaia fo i le tua e ala i lona nganga pa i o le whesoso ani sili wa ia foai. Mo so os tangata soifua salamo moni ma fatu tu atu ya Yesu Kiriso. Ia leli, tolu vitu ta silima i tolu numero mfaina e wala au mai ai. Na fota pena fuila wa una ian taito. Ia leli, mo le tangata mana mia. A yel taltonunga. Ia leli, ia peana whaafafonga ua. O sia joy. Toi wala au se tasi. Ngā tia le whatau wa. Ia le li. E ua me uma. E siri ese alau le li. Siri ese lo nalo whatu noa. E ua me uma Samoa. E mana tua mai o tātou Samoa i whapau i tātou. Samoa i tā ua nu ese whapau. Samoa i tā ua o le whanaunga le tō sa e whaia si mafa o ia whamtalanga a le tuspa ia pole upo le tua e whatatau ia Samoa. Au noa ma le tua i le lalolangi le nei. Au noa ma whiangainga le tua ma lona nu o Israelu. Misi a koa ka ko i le lisi. Ala men tupu i le lofa siri ese o le tua na wha i so i fuolo nalo pele. I o nale na, matala i lava no montatou. E o maila i le fiafile nei, mate le i loa, e le talitonunga i le i se Samoa na te sila fia, o le ale umi, o le taimi o te toe o lo whapale pale i pele lofa tu nole nao le tua. No one knows. E ui a fwinga whaima whaia, ngai ko mesio fo ia lau fai lotu. I ia whainga whaima oso ngai ko mesio fo ia ma ngai whalinga, ma ngai waloanga fo ia o le a uma le kausanga, o le a uma laulangi ma meo le atutupu. Ia, time and time again, ai ali ai, e le o wha maunia ma ali ai se tu lau awa te ita le pepelo le tangata, awa ne ngalo i ante o na lawa te pepelo i rumo le malama o le tua. Whamtalanga tuspa ia, a whaini waloanga, i perfetanga ntanganta ai le tonu. Tala tuspa ia e leo se mea mai le tua la. A whaila leo se mea mai le tua, for those e fiaola mo le tua. Ia, tala tuspa ia, e leo se upatiti, run far, run away. You can pray for them, ina ia mawhai o na langona le salamo, na maliu Yesu mo te ngata soi fua uma. O le matau tia le nao ti talitonu fo ia makua kua le fia ia sa kangi le mele na, le tūlanga le na. E o ai le tangata sala o le tūlanga le tala noa tu le nefiafi. E o le tangata sala po le tangata fo e consider o le kua ave local falpuipui, ave local ile me local kama kwa maulunga
E o ai tangatana o la lava ia lofa ia Yesu. Whape ina tātou iloa, o lona lea fina ngalo nā laina fua na fua ile soi fua lona lo pele i lunga o le sa taulo. Tau aveina o tātou leanga, tau aveina o tātou whale tonu uma matutu i lunga o le sa taulo. O lona fina ngalo ia wana i whano se tasi. E fiwala tātou e tala noa tu lou, kau whalo leo e kau whamakalai ima o le lalolangi pol kuspa ia fo ima o whenga tuai whenga inga fau e i ua me o mai tasi ale tali nanga nganai le Israelu o manatu matonu luna manatu e le tue fietala noa te le nisi mea wa iu mawha malam la maina e le ntua e le ngalua luna nganga pa ia whamai ua tonu lo manatu ia o le iloa sisi mea a o talano antu ma o iai antu antu tau o Yesu Keriso na whaasa tauroina. E o ngā tasi ala ma le upa le tua me uma. Fua i le nganga pa ia o le tua e mana o mia e so se tangata ua fili mo le tua. Whai mai le nganga pa ia. O le ale anga sala, o lo le whatua tua ia Yesu Keriso. No wonder wai whai mai le apostolo alofa ina, e le mamafali i polo inga lentua. Mafua i sianga le mamafa. O iang kau a vea, le mamafa antoa o le polo inga le na. O ai, o ia. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O lunga. Anga le leile tua ia te o le nea fiafi. A o e whaafofonga pea i lea fiafi ma lea fiafi. A o e te tala lo loto e leo noa ia i la taufu e lo no fa te talo ma manatua le nei pol kalame ma mori atu le whawhitai. Amen. Le whawhitai ma le loto e whamaulalo. Praise God. Wa nao ni a wauna e whatau waa. A ua e whafofonga ma le tutoa. E le so na tau te tala le a waunanga nei i se mea. E tau tala ma le matau, e tau tala ma le loto e wha maulalo, e tau tala fo i le mautinoa au le pulenga wa fo i le tua, e tau tala i le upo le tua, ia i so se teimi ma so se mea, o ai lava o whaafafonga. E le mawhai ona sui i le upo le tua. That's one of the reason for you te whaafafonga te lo teimi Samoa. A tonu o le malamalama, ia pe a whai fo i le o le malamalama. Ia po le ola whaafia le tangata. A whai fo i o le, ele o lea. Hallelujah. Ia po le whaafilongi e ina fo i o le upo le tua. Praise the Lord. It's one of the reasons Samoa e uma tu fo i le nei tau sanga o lalfina ngalo le tua, te tai atu le soifua ma le ola, tanto waulia, le lua ono, e le tu lou Samoa. Le mai maua se minuke o se sekone e whako ese ele pol kalame i le teimi o le upo e awawina i so se Samoa. E upo tātua misela wawe whea upe a mai a fuleo na whapele matua tuna. A matua la ia Samoa a whawhewele ngang pa i o le tua. O le a matua tu lama pule mai o tou au singo o Samoa e whawhewele nganga pa i o le tua. Mena e alaina matango fie le tau tala e tusa ma le upu ai mawhai ana si le upu ai le ola i le upu. Whangatale nao le mea. Ia e whawhetaia i le tua. O lo ola, o lo ngalue, lana upu. E le o li liu e whawavau. Let me say that again. E whato ese, le awaunanga, ma si au pele nei, pe a yeise mea ua. Le savalina, wha le aso. Pe a whaifui ke sila fia lo ka ola whakawapi ka ke whila i fo i whea. I kaini mā keki. Po whea lava. Ta te whamaulalo i le tua, ta te whamaulalo i se so si tangata soifua matua pele titi. Pe a whaiwa yeise mea ua te sasi ai, o loo soifua le tua. But when it comes i la wawina o le upamoni o le upa le tua, ma le kenese o le whalinga, e au auna mal whamaulalo le sunga kaukala i se mea, ai o te le whato ese ya Samoa, not even a moment. O ke whako ese ai, e tusai ma le upamoni a le tua, o le matautia na, o le wala aua le tua ta te au auna i mal whamaulalo.
O le me funa te le whaafofonga ai, le wa savalia le fias, whai kau fia kau sanga le polkalame. Ia, o le nā, e le ise kakou, si kulanga whapena a tantou fōlau le upu le fitosoni o le tua, ina ua wa whaonga ina o le tua, o le ave whiau. Remember, o le whiau mai le tua, e ke le whakoese, ke le koe whape makua kui ngā. Ia la makua lai ngā e whawhewhea le tua, e o le upu e pule a wao. Mena whainga tai le oso i rungo le fua, e oso le monge. Whamaulano tātou loto i rungo le tua. So se Samoa, so se au auna, so se e Kalesia, au e whawhafonga mai, oe o se tangata, you consider yourself, oe lau auna le tua, ave whiau le tua, remember that. E ke kuloa, i le position ngā oe o le ave whiau, ia e tautala e tusa ma le upa le tua, i le ngalu atu le nganga o le tua, wai mawhai anka sisia ka kou mau. Whamtalanga la apostolo e leo le poto i upu ina ne i le wha. I wha le au ngai na i le matau putusan tauro. Matau putusan tauro le me valea i o le malaya a o le mana o le tua i e o wha tua po o wha o leina. Aua kere ka ko malama a mai tia. Bia le ri. Leise mingo se o se le mongi oso le mea. No. Anga le leile tua ia te oile nei a fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ma tau tia le mea. O le nei, o le eise whaasala i e o ia Keriso Yesu, o e le savavali lale tino ai lale nganga. Awa o le tula fono ale nganga, o le ola wa ia Keriso Yesu, wa tu sau no mai lea ia tia unai le tula fono ale anga sala maleoti. Praise the Lord. E ke whai kaulo le maunga, wa lava le whai upunga e ke whai kaua i lope a whai o le tangata o lo ngā lala i le tua, ngā le tua, wha malamalama o e ke pupula lo i le maunga. Lava ngā mau. E ke malamalama ai. E le ai a ma sesi a wa onga te tono le tusi pa ia antoa e mesi a wa onga o le whenga inga tuai. E toi whapipi ia i le wha o le tanga wa umanta pena i lungo le Sanjaulu. Nothing. Nothing. Wa le tula fono le nganga o lea, na o le ola mai fea, mai ia Yesu. Na whasa te roina ia, ina ia ola oe. Wha mativa ina ia, ina ia, mawai se mei lau kanga. Alleluia. Tau sala ina o ia leisi hanga sala, ina ia mawhai ona tau a mia tonu ina fuina oe. O te whawhetai le tua o no le tua nei e te tala ina le avandole nei. So se kaimi ala fo e flow walka ko polkalame. Ia. Makua maka ika sa kangi fo ye inga. Enga o maka ika ma le mautinoa in Jesus name. O fo ye ina e whawawau i so se taimi so se mea. O le taua e le whaaletino. E tala noa tu fo ila le awauna ma le loto e whaamawalalo. O le taua e le whaaletino e whaaleanganga. Hallelujah. To you as a person, e lofa Yesu ia te oe po whianga ke loko ai po aila walau tanganta. Young and old. And tala nolo le tu whaaleanganga, tala nolo iawa onga, hallelujah. And whamtalanga na le tuspa ia. Awa whamalolo sia le tu o le tangata linga lua luna ngang pa ia, e le peti lalo olo mawalulunga. O masalo salonga mamanatu e whasia i le mata upu ia Yesu Keriso. Wa sia le mea umalava. Mafia fia ia kuspa ia Samoa. Alo ngā mafia fia. Kasi al whaku al whea ua koa al kuspa ia. Ma walunga o Yesu na whansa te roina. Ai le malamalama pe te le langona ina. Whainga tāia na e loa pe ke whai mai wa umanga e fwoi mai le. Te aonga whawhai whea au i whea Amerika po whea lava po... Even po Israelu, you are still blind. Can I say that again? Hallelujah. Ele ai se si fale a onga, le se si a onga se inveske kukusa malanganga pa ia o le atua. Le ma fainto mai langanga pa ia o le atua se me tue fa se ina pe tue fa sanga tau ila na upu.
O le tele foi o Jamie sa ili tātou o te talo ma sa ili le tua tātou o tātou nof te talo sa ili le tua le kali o le mea a kali lolo upo le tua o tali le tua le kosuia. Ya o lona whainga tā, ka ma whai a ka kou a, ma wale si piri ngā wha pala amo i ngai le vale ngā, ki ngā ngai loa le tali a le tua, a la lava e a. La lava e kau ma whai a se mi milo mai whina ngā lo le tua, ki ngā ngai loa e le ma whai a, e se tangantau na fitu uina le nu o le tua, a lai kau ma whai a, ia ka kou a koe whai a koe ole. Ka kou a koe o sifal kau langa i o le si, koe whai a ngel kau langa ngal se po la se kali mai ai. Ia ole na, tu lau sa moa, o ke kali kongu. Ai a whape fina ngalo i le tu ai mawhai. Ai, so le aia se maa, ngai o ke loa whai ngā kanga koe mawangini, o fingi ngia o onga se. Pe a, kofua, le falsa, i sa moa, mangi usila, ma so se mea maa singi fo ia nga whakau kakala i le tua. O le lakua la waunga o la ele makau ia. Keu me le singi. Pe a whai wale la ngona le ngalua le nganga ia o le tua. O te leso na tautala i se mea, a ua whatanga le tua, I'm not afraid to say it, e tusa i ma le lofo le tua. A e malamalama ma whafafonga le leo ta linga i le au, e leo se vi ingo se tanganta, leo se tala no antu, o ai sidi o fele loko e kokele aia, it's all about o lo amana ia o Yesu na maliu. Tango talo tatu tau Samoa. Ne hatunu pele, Tanga talo tātou tau. Hallelujah. We worship you, Lord. Awala tu la fono le nganga o le ola o lo o ya Yesu Geriso. Nga o le ola e le pepelo le tua. O le fa so loto e le tali e sa o loto fa maoni na fa fonga se upuna lafo inisio Jamie e ma fai funa to e lafo le ne fiafi a fai o le tua so i fole wali tino tangata a fio mai tau ave o tātou whale tonu lungo le sa talo ina ia sa loto o ai ela tangata le ma fofau to e whapolo ngale tangata na maliu Yesu e whasa loto. Who are we? So mai lalo ka kou ia e mga kupe ua kausa. Hallelujah. Me foi ngai fai keke aile. Feo sofi ma fia apostolo langa atala noltus pa iwe mai mua la apostolo ili por kalame lentua. Na pise ide o ngale la lafi ei le au fia apostolo. E to a tele wa tu moi sa moa. Sorry. Nal tos fulu apostolo to mai mamoe. Sau fa pito a Yesu. Filifilia fa pito al kamanga ko kasi. Fa kumoia. Leva noa ua. A fia se tasi. Sio lailo mone mea. E wi el kama. Fe mai ele ka kaunga whai ngoa i o se apostolo mai o kama whangau le au. Tau tino tanga tau le tua. Ua uma o na tuu le whaavai. Whaavai la ua apostolo ma lau perfeta o le maatu di manu o Yesu Geriso. O ka koule ngā lulu el fausia inga le whale alu ngai lunga. Ua umanku le whaavai. Yeah, so for anybody like consider o io se, ia le whainga kālanga le melonga winga la ua kau pepelo early to spa ia ele umala na whaile whaavai. E whaale ilonga li si aki si kamane ngā. Whaa filongi o le upa le tua o le manongi oti le mele na. Pe kumu le kou e kālesia doesn't matter. E le fua le kumu le kou loku le manguia. E fua le usikai oe mamana ia Yesu na maliu. Le mengo o le manuia mai le tua. Tau ana o wha manatu ia te oe Samoa. Ne e manatu wha peo le tamau a inga mani me tātou te maua le tino nei. Siri aku ngamiri o ngea kangaka le ma te tau i le tua. Tau ana wha manatu atu ina e manatu nei e te ua. Wa e wha maulunga wha leilunga wha valvalea i se tamau a inga. Remember that. E mai leipo filfilia wa wina au ia to file mulo loto wa o loa le tamau ainga wa o loa le whamativaina wa o loa fia ai wa o loa maona ai pepese isi loku whaolainga i Samoa te mai a ke whaolainga loa you're gonna be blessed ke le koe makiwa ke le koe mai ke le koe a se mai maua se peanga mwhai kau le kuspa ia maka kalau tau loto ke me whai kau le kuspa ia
A kalongo le fenga inga kuai nga Yesu kama kikinga le yopu le ngoa. A tala noa le fenga inga fo nga Yesu kama kikinga le Paulo le ngoa. O le maina laina au le whalachanga na awala le whalachanga ia Kalatia. Le keu unga la malkalia inga Kalatia o le kangaka o le tua mai. Nga lako tui tinga Paulo e peise i lavo se angelu o le tua. Even peia o Yesu i loto tangata. Mafua i sea o le mai. Ai o le mai na whachanga le tua. O ne vai asi maua lunga o le whalinga na whawai e le tua ka maloa. Whai mai ina nei whamaua lunga lo tangata i le whalinga no vaia na whachanga i le tua. Ai whakonga lan ka maloa. E sau le kali ai, e le eiso le, wa uma. E le ko sau Yesua koe maliu, mo oe. Wa uma, tau alo whamaulalo mai whatua tua i na. Praise the Lord. Paulo, wa lava matutoilo wa lofa tu noa. Efeso soani. Samoa, wa lava le maliwa Yesu o le tali nao so se mawhatianga, so se avenga, so se whawhitauli, so se mai. Samoa le tunu pele le koe whapopo yengi mea ua fia isala elu malikele o le ngasu mana ngau ngau sa. Hallelujah. Malia lo loto. Hallelujah. Kako kalongoi polo inga, e leo polo inga se fulu. No, pai kau le kus baia, se ua fia isala elu malikele o le ngasu o le mea. Ma le kiuti lai o kou loko. Te mele tangata o le tua le so olo faina. A toi fa salo to loto fu je fo ya to ia mana tua e sidia tu de lofo le tua na ilo loto fu je fo. Ai sea ono le ta to tiltino o se tasi o me lele tupu ayanga mai tupu se taimi. Hallelujah. O le avela ta to matama fai. O le nganga o le tua le o fiso swani lo nganga fa manatu ya toe. Le Samoa o salamomoni ma fatu tua ya Yesu geriso o le toli o le fafino le tua wa fuai ona tanto le te fefefe tau alanga ava le tamai. Amen. But at the same time o lo nganga le na a lo ngolua foi le nganga le tua fiso swani ya joya laina fa malosi Paulo ma fapea fai teche aua tote matinea le nganga pa ia aua tau te whati ngai le nganga pa ia. So se kaimia pepe se ka koma o a whenga inga tuai, ma so se polo inga le whenga inga tuai, ngai ke lea mga ia nga lua le nganga pa ia, as well as o nai te lea mga ia le maliwa Yesu. O e whafafonga whamanamole, e meise aka kou whaifi au makai kai, so se lotu, o a o ina se se ina, o onga le whenga inga tuai, le ai masa o onga mani polo inga le whenga inga tuai, e whaasala i oe pe le whaia. It's not for us. O tātou, o Samoa, o le taito Samoa, o Nuese, na o Yesua le tali o Samoa. Amen. E ke le kawalu Israelu, su e kupe aile si awali. Ta lofa. Ta lofa, ta lofai. E pupula lo mata. Na e malama le ia le mele kau kingo ka malo le pufilfilia. E fai o le pupula mata o Paulo, fa fetai ua pupula na mata. Ai to tangil ta malo mata fa tonga ile tua ia e pupula ko asole fa le kong wal kulango Israel. Ale o Samoe. E fia Israel mo fia kau skali Israel. Samoa. E ma fa yang kumur ko fa sai fua. Ya ma ko o pe ko o ka ngo meli mati. Pentena po si kafu po ha. Ele o lili wale alo fole tua ia Israelu. E ua fia Israelu foka ko eling Israelu. Ma le ngasu ole mea mar se ma la o se no tangata. Ya lo foi Yesu ya Joe Samoa. A foi ele o ina to foi fi au te le to lafi we fa fofonga o lo wa wina. Le se vi inga o se tangata. It's not about ole nei por kalame e ono por kalame na te tala ele tua. O le lofo le tua ia Samoa. Ai o lo ta lofo foi nai so se Samoa e kama fai e against ma kama fai e whalave lave poloka. You cannot beat it and you will never win. Simply honor o le lofa tu no le tua. It's not because of us. It's simply honor tonga tale tau tangata. Mana ia tala tuspaia.
Sa mole tunu pele. Alofa Yesu ia joy. Pe ke uri aku le lua o luongo pele ai o le me sidin taua. A fea o el malanga al maliuma le oti. E mauti noa wa e moa i salamo i le atua mai fatua tua ia Yesu Keriso. Alu ma le fia fia. Alu ma le oli oli. Io i fango ngwa pe o le la e alu e. Ke whiroa ia kui le au me uma mai whawheka ia. Praise the Lord. Hallelujah. Ai a whai o lo ia te oese manatu ma se langona ia e loa e lungapo po ai e sa o se wa lava le leo le na. Wa lava le tau tinonga le na e whai loa ai o na tu Yesu i whafo i lo o langa. A whai tu Yesu i whafo i lo o langa lona winga e mana o mia e o Yesu. E mana o mia lo wha maulalo i le tua ma e talia Yesu e me mali ma whao le lo o langa. Nio se kala ingo se loku. Nio se kala ingo se loku. Hallelujah. O le tala ingo Yesu ke riso lon suafa ma le mena tupu na tapena e le tua. I lunga o le satauro. Lea o le asavalia le luafe tausanga e uilava o le ua lua o lua lima. Ai le ia tose luafe tausanga. Talua na whataunu le mena i lunga o le satauro. Le lofa tu no si o le tua le faida. Tala tuspa ia o aso ma tausanga wa le toia ngā o le tala noa le tangata o le tua po paulo o le telo taimi e tala noa ai whaasanga sanga aku ia i kangaka Israelu le fo yo mai e claim melo la ku kangaka Israelu ai milo e kamana mea via leli ia le milo ngā ia Israelu o ngā o Israelu o le tala tuspa ia wa wha maaina e le tua loto o nisi e to telo i la tau ma whatau waso i la tau. Aisha, o le taimi, o nuese le taimi le nei ele se kaimi o Israelu. We pray for them. Tātou te le wha mawalulunga fo ilo tātou wahama Israelu. Mana tua le talo. Whawhetai le tua ono Israelu na ui mai elfina ngalo le tua ai leo Israelu le kari. O le tua le kari. Amen. Nye ngalo ia te ole upo Yesu nga whai aku la waringa si mele la koko ingo apelo amo fe maya si fa mole mole na o ia le yer ko inga ko kan ngoma ya yo la wingo na me ya joy he was there before even ele so fu mas ko ingo apelo amo na fa mangwia ye le tu mo ka penga inga le tu mo si fenga inga mo le tu na filifilia ele tu ele skangaka. It was God himself. Taulai lole fatu tuanga le tamaloa. Whawhetai e le tua, leina wa wina le nei tangata whamaya o le tamao le au whatu tua. Lui tawina e lona loto. Alu e lolka malo whamai wa alu. E ui anga kere i loa whamai e leo yengi me longa ingi kulanga vai nga ui le mea. Whamai nga le alu aisa lona whatu tuanga i le tua na te mautinoa o le ua whetalai ma o le amuni multai ai. O lo saifua. E whamaoni fo yo iana te mwhaina whataunuina. Pau a fo isi wha... Ia ko sasi ko inga, al sasi la ko inga. Eles ka mai sasi sori. Al sasi la sio ka ko inga nga, ia ele fa pela, ola manguviel ka ngol ko inga pelamu. Ala winga fam talanga. Ole leanga fo le na le mele ole leusika isa mo. E fa ya si o onga. A ko nga so mali le leusika ka yo ko kele onga e pe mo wai mea ma a me sel se fu wai. So nga la unga le ma so ya ma le pese e fetu o ma fa ma tau tanga tele fa ya ai le lo o ele cha o ina le ta waso le te mana o mea te le mala mala mai amen o le finga ka ngal mengo le si ka isole ai sea via leli praise the Lord Praise God. Ya tu lo pole tua on sa o ke fa manguia ya ke o sakali o ngofu ko inga fa per conchuri so kuma le lo matua ye so manatu ya lui fo ye lo makua ngale pe a ko kami mai inga. You know what really happened? Ka foi te malam lamal tu spoia na mana ye le tua va voi kangir ko malo e o le manga ko li so le pole tua falongo ya Sara, ya posa right, falongo ya. Mai alom kwa kuli, ele. Kupunga fakasi la walia. Ese la walia.
Le lava ma Jamie ai ona le lo fatu no le tu fa mai lo Paulo ai ku kusalele ia Israelu ia male awalinga au Islam ke malam lama ngamea ku kusalele ia tangata Israelu ia matangata na tupunga mai ia Ismaeli ile Jamie le nei kansila de maliwa Yesu Keriso a makamaya inga o lea mga ia Israelu whawhetai le tua e iai Israelu ua talia Yesu e ve mali ima whaole o la tuolanga o le toa tele o la tou kukusa lele ia kukusa lele ia darana tusbaya towards the Lord ya Yesu Keriso kukusa lele ia la walinga e lea mga ia umala walinga whai mailesi e al tupuanga Isamaeli e pala Musalemi they don't believe o Yesu o sialo le tua. O kama kekele a kama ia. Via leri. Sitasi e kalesia. E lua e kalesia pe o tapo inga lo te tele lava. O lo ngā lua ina e ele lako pāte play le whainga malo le mangu wheai. Makau kia ia. Via leri. Le ta fatolu a le manu wheai. One e whaonga ina o le perfecto pepelo and one e whaonga ina o le anite geriso. Whamaulalo tātou loto I rumo le tua o Yesu ale tali. Even them, e uia I lea, and na maliu fo Yesu mo lanto uma e olona I sesenga, e iai le valoanga I el pol kalamea le tua mo Israelu alone. Wa whamaina I la tou ina I urufale nuese, e urufale lo la tou nuese, whasanga le tua, ma lave ina, whaola ina, Israelu, so se Israelu au soi fua I le keimire ngā. Tala tuspa ia, e whaola ina malawe ina le tua tangata malava. E toto le tua lana tula fono yo lato loto, e le koe awa o ile si Israelu, le si Israelu ia e loa le tua. Praise the Lord, au le temi nei, ia, e ki kalangoku ia Yesu, ala fui kalangoku yes, o le tua pelama net, au le fatua kola walinga, e le kalkongo Yesu kali. Mafua isa pol kalambe le tua. Hallelujah. O le whai te tenga whaina o tātou pia o e fia whai te talo whapitoa mo Israelu A whai o lai wha maa e le tua loto Israelu. Ono alo nalo whatunua wo mai a tātou. Tātou whai keke ngai iwe e malo vale, a ngai ke malo vale ma e a kengsi le tua malanga upu. Whai whi au. Bia leli, au se tau waso fo e se tau waso se malamalama. E lofo Yesu ia joy. O le tūlanga whone nai whawhitai le tua ia ua kidi e fo ia le fele le meso e le fele le tua a ua fele le me ia e whainga ta o le manatu o le whaisianga loku oso whai o le vevesi mai ai o keva mai o sau whaisianga loku lai ko kele kalaka lai fia ia i o akwa ia lea ia leri nā lava e lofa Yesu ia joy Nā lawa tua wanoa le lo fatunoa le tua ia joy. O al tangata le yo se falsape e o fol tangata le fai le tua. La lawa ya lo fa ia le tua. Amen. Fa maulalo tatu loto I leri. Nga tala no le mengo le fai le nganga pa ia. Ia e kusilima foi kanga ka Israelu le menga. O la wali le nga o leva ngo si fia nga o leva nga. Pupula maka ukanga pupula manta. O nasa tala noa iaile e tusina. E pelu e lima ma leono. O leva ukanga pupula manta isa. O leva na latu bosi whenga inga ma le tua. O la tua ngotama. Na laina ma moli fa penale upo le tua. Leva ukanga maka kuwa le ai a. Aisha o le pule tuto tasia le tua. O le tua ua ia lo whangia. Samoa sau noa ma le tua, sau noa ma se wha moe. Nu ese wha pau whanaunga to sa. Wha whetai tele ata mai lo walofa. Father, thank you. Ana lesia unolo walofa tu notama. Ana lesia unolo walofa tu notama. Via leri. Al whengatana le leu sikai so le ali ma dia. O sasi ele vai algo inga sasi a. Fa ngau mai ele makau kia. Fa konga la ia fe mai se fa mole a se e fa ola el kama, fa mangui el kama. Saulo el fa manianga mai le tua pese i se fa manianga so le fa si onga.
Mai o kei o ki whamanguia fo iei e kupu kele fo. E kupunga mai fo iei le se ngu kele man kangaka sko kele. La vea lo malosi pe lo malosi o le asingo le vau. Ai o lona whawhitauli o le a vea oe mawhiri o tangata o le a whaifu tangata mau whili. A e whaalongo le leima e tala noa i se Musalemi i le keimilingei. They claim themselves o lanto o le a the religious of peace. Makaukia. O le tala le na. O le lato moli mau le na. But deep inside, a ele fie joini la ko kapo inga. They want to kill you. Ele se upu fai, ele se upu faku, le upu o la foa. Sa mo le tunu pele. E lofa Yesu ya joy. Yeah, tasi ale tali. Only Jesus that was crucified, Samoa. Well, now Yesu ke riso na fasa tauroina le tali tati a lofa foi na itangata. O te whawhetai le tua. Wa feo lolo foi tangata. O le foi tapo inga ua lofa ngia ma whapupula ino lanto mata. Ma lato tau tino ai o Yesu le tali. Feo lolo foi tangata. Musalemi ua whaolaina. Whawhetai le tua. Al makau kia ngale mea. If you claim yourself as tangata fatua tua I le tua. Hallelujah. To prove yourself as tangata fatua tua I le tua. Manele upune tau al tusila e pelu. E ui o yo le alo le tua a o mena tinga I na o wina ina ye lono sustai. O na avea ile o ia matupunga o I lato uma o e usiusitai I a Yesu. Masau Yesu I mai ngā whail whakaika inga. E uia kulaka ko ngai a maka le whatuatua, e a whakaungulo whatuatua, e ke usika I a Yesu. Ia ngā whale kongo I lole ngau kako ko kelo kako ia lea mga ia Yesu na maliu. Mori mautus pa ia whema ia a whai o le oti lei ungo te ngata na soli le tulafono na watu ia Mose, moli mawina le tō lua pol tō tōlu, e siri atu le mamafa, o le sala e tau salaina le tangata o soli le alo le tua, tau lepa ia ina le toto na malingi, upu whai le nganga o le alofa tunoa tusiri ma uma me umana ia Yesu. Mai e makaukia aku le sala, makaukia aku le kosa, o le tua I tangata na. I le teimi nei, maona tūlanga ese, ai ua ngame uma a le sala mo, makaukia le kosa lo angai mai. E le whaia le tua stangata mo lona tō sa. No. E le fina ngalo fo I le tua e olona tō sa stangata. You read through the Bible. E uia fo ia ino le tua I le anga sala. Alai alofa le tangata anga sala. O le makaukia ngalo mea soli. O le makaukia fo ngalo mea ona e malama I le lofa o le tua. Ngalo loa lofa. E le ngata I loa lofa I le tua. E uia luka ko lofa e le kukusa ma le lofa o le tua. Ai e tupu lava loa lofa I le tua o le na moa I alofa mai, o le ai alofa I so se tangata soifua, even tangata e whai oi mawhili, e le fia I a joe, e meise pia whai oi tangata te alofa I le tua mai ola I lana upamoni. You will also love them. Via le ri. Makau kia ngale mea. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ai asa whakalisa kangi whaiwhea, al ke mingo whasa talu ileri ia inga, whapesa kangi se whapea ku e Yesu ia. Ma laia umo ko ianga, whasa kauluinga, wa. Ai whalonga ku e selenga ngana asia, o le whina ngalo na nao le tua, whai le tua, lo tama. Whama ngalo ia te la tau, wa la tau le iloa le me wa la tau whaia. Hallelujah. O le whaku ngao kuspa ia koa Samoa. Me foi ngaka ke alo foi lau fia isala elu ma o kula fongo sa paki se fulwa I pel komenga so se tula fono le fenga inga tuai. It's not for us. E ke ele fa sala ina yo ele tua. Ele ya mai mo tatou. Amini. Ya me foi ngaka ke alo foi. Ya nga. E foi ngata tele na face le me mongi Ele ma foi ese soli. E ali ele ya se tulo. Via leli. Praise the Lord. Via leli. Alofa le tua ia te oe Praise the Lord.
Ang leile tua ia toile tu umiono tatu taimi. Samoa le tunu pele. If you know nothing else. A fai foi e kuai lau whaafonga pe kuai lau pu e meo le kau kalakala kuai le ngalua le nganga le tua. It's okay. Pau au lea ia e wha maulalo ma wha tua ia Yesu na wha sataruina o le tali le na. Ia o maua inisia sa tutoi o lau soifua umi te olai. Ia na e to anga le whai tau tus pa ia te tala lau loto i le upa le tua le ngalua le nganga pa i o le li. E a wa wina o e ua mea uma o le alofa asoli. O le alofa. O le alofa. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Mulunga i o le alofa. God is God of light. O ia foi o le alofa. O ia le malamalama. O le alofa foi o ia. Ngā tiro tātou whatau waa sa moa le atunu pele. O le nei, o le to Yesu whasala ia o ia ke riso Yesu e le savavali la le chino, ai la le nganga wa le tu la fono le nganga o le ola le o ia ke riso Yesu, o tu sau noa mai le ana ia jau nei le tu la fono a le anga salama le oti, e whai ngoa e paulo le kula fongo se fulu, o le tu la fono le anga salama le oti, o e malam lama lau fia kausi kula fongo, malau fia kausi sapaki. Ia ngā ngingi vaila ia mai le fia mai a ngai fsoswang ia ku whapupula ka kou, ngai ka waso ka kou, o e malama lama whai ngoe paulo o le tūla fono le anga salama le o ti tūla fono se fulu. Did you know that? Me ngai manga ia e manatua o oil sa mo tanto onu e se whapapau o le lofo le tua le ua mawalta tua wano se awal fi isla elu malikele o me fulu. You know, o le le fina ngalo le tua. Po la fole me o ia cha o tusai ma le lofo le tua e le suia le fea o le tua na ia whapupulaina ma wa wina i le ngalua lo na nganga pa ia. I'd rather die na i lo le awa o se seinga si ngaka lupa le tua e whaia fo ia si ki ngafa le nganga you know e wia na mali fo Yesu mo le awa o se se ma le awa o pepelo ma su e me le upa le tua e ki ngafa le nganga le mesoli. There is a righteous anger. Hallelujah. O nisi ono le malamalama o lau te talo i le tua whesosoani atu wa i la tau e lau a whaia mareiloa kamalanga e le mirimilia. Wheme la apostolo Paulo e whai o nei afi wheme ia ona whalongo tanga te lupu monia e le fietalia whatangalo i le tua tulo i e le tua le awa onga se sema le awa onga pepelo e awa o ina maolai ta lofa lai le tangata le ngata o ia le la o i e le kosa au le a kai se seinga koe makanga kai kokele. Pea no faso se temi mo vai Samoa, no fa pea u yaso la. Nga o sa kangi ai, ka o se inga kanga ma ve kanga se oli ma. So le ale ai. Ole, feo lolo a. But in Jesus name, o mo lo wa no te fa ma ulalo ai. Amen. Taula tu ya Yesu le no fa sa te ruina. Ole tali na elo se loku po fere loku nga kapo ai. Pau o le ye Salamo moni ma fa tu ya Yesu na maliu mo o mo au. Fe so soani lo na nga pa ia te oe. E a oa oe, a ola na tupulo malama i le lofa tu noa. A me se lo se fua fale anganga. Ia ona i lofa leo lau kua ke kua, i ke le kukua i pela i le kale sia le nga le au se inga oe. E te talo mo lantou. Na maliu fo Yesu mo lantou, e le mawhainga koe supportinga se kale sia, po ni au nga so calling whaife aupan kai po ai lava. E le ola i le upumoni. O le makau kia. Ia whai o nea fia mai tia. Whemele, tau tinonga, ale so alo whaina. Ka mai kikinga leo i oangi, whemai sole, whainga kāia, a lakul ka ngaka ele, lako male, kala le leileo Yesu ke riso le pumoni na, whemai, whai keke. Aua, taute, talia, aua taute o whalofa iai. Why? E ke o whalofa iai le mawhau whal Samoa, al whamtalanga tuspa ia ua e whatasi atu iai i ala tau a mioleanga, e whawhewhenga i malama i lupu moni pia whaetele i Salamo moni ma whatuatua ia Yesu ke riso, o le awala mua le uia se kangaka so se tangata e fiola i lupu moni. E manao mia le whamaulalo a veo oi ma tangata ua whawhawina, whanau whawina, o na mwhaile o na tupulo nau i lupu le tua. O le tino, e loto lava i le tino, o tangata whaleanganga po tangata o whamaulalo ma whatuatua i le li, and then dewa pikamo tangata whaleanganga, o na tupula i o lo malamalama i me whaleanganga. A ele whanau whawina, e ke whiu ke loku. Nge fuaka ko ele se upo tito tala tuspaia. A longa makau kiari, e whai, o le si kangaka e whapea i se longa e alu e whasioki si kangaka se tulope alu nga oi se afe pe fia pe se 10 milionga.
O ngā whapene whakua e anga leanga le mai fe meritara tuspa ia o le fia fia le tino o le ita le i le tua. Roma valu. O le fia fia le tino e winga ola woki. Roma valu. A lala vai lofa le tua ia te oai. O lona fina ngalo ia wane i whanau se tasi a yo tangata uma i le salamo. E lofa Yesu ia te oai Samoa. E lofa Yesu ia te oai. Whawhitai foi le tua amu ia oe ua e whawhafonga i le upumoni. I don't care po lan mena ke whaalonga i koe ka le siama ko whai whiau. A whaia le upumoni whawhikai i le tua ua e whawhafonga. A whaia te le whiri te ola ai. Whai le au nanga ma le loto e whamaulalo. Tau tino tangata o le tua ua mamā uma le toto so se Samoa. Ua lato whawhafonga i le loto ma le leo le tangata whatau waa o loo whao ngā ina e le tua. Leo se vi inga stangata e pau alo na fai te tenga lai titi baby. My dear, e alenga kakau lewe si ia le maunga ma maka i ke le koko kaka uma. Ono le loto, i e whao la inga. Ka kile o ngau kaunga ngā whai loa inga i e wha sala inga. O loto, i e wha pupula ina o tō macha. A whai o la whirwhiri al tangata te fiola i pele o langa i le awa onga si sēna o inai. Even though e whalonga le upolo mo fui lava noe te wala au mai e whesosoani atu o lau whirwhiringa sa o loto le nā. Ai le ngungul pol kalame. E lofa Yesu ke biso ia te oe, taunga jalo tātou tau Samoa, o le toto Yesu e leo se koko se asingi po se povi poa po se maa moe, o le toto, o le alo pele to tasi, e leise anga sala, e leise pepelo i ona fafonga, na foa i lona soifua, ina ia ola oe, ina ia ola au, ina ia ola tātou uma. Via leri, ana o lato uma o e ua tari tonu ma whatuatua ia te ia. Wha i eile manuia le nā, via le li. Praise the Lord. Your faith, whakua o ngā maka ua lo whatuatua Samoa, pe a tonu ma sao le o lo e whatuatua iai. O le whatuatua le tau e tusira e peru mtapo sutasi. O le whatuatua le whalangalango me u whamai moe mo tino me le o vahia. Whakua o ngā lo whatuatua. If you claim yourself o tangata whatuatua, pe a tonu ma sao leo loo e whātua iai ma lana upu. I le ngalua le nganga pa ia. Other than that, ia e whainga tā. Via le li. Te tawalanga paulo mtu e whamanatu a mai dia. Fe mai koe nito. Se whamanamole se koe si yaki whako whātua po whianga ka kiki ai. Se koe si yaki whapo pe moni o tōn tangata whātua moni le tua pele ai. Fe mai paulo le kale si koe nito. Mana tua whai o istangata ua salamo moni ma whatuatua i le li. O nawa ia te o Yesu. Whamalosi, ka kaunga fua mai Yesu ngai lo wolanga. Ai a whai ele fua mai Yesu i lo wolanga. Something is not right. Somebody is telling lie. E ilal karakale whai mai o iol kilisiango, o iol tangata whaola inga. Ai e se a fua, e se a mio, e se le kalangoa. E le lilo se mea silfanga lentua. Ai a lofa Yesu ia te o. Once again, e le se a lofa sidi atu le lofa o le tua soi fua. Ia te oe Samoa le atu nubele. Le finangalo i whano se tase i o tangata umar Salamo. Maria le tua whaftai malu taimi whawanoina. Whaftai atu so se Samoa lo mantua nei pol kalame lau te talo. O oe whaina te ti ngā ona o le ngalu atu o le mana o le atu na upu o lau te talo whapupula i o mata. A whangaluenga whainga sakangi in Jesus name sa tani wa whaina e whawavau ma tu te le valea i au tonga fiti. Ai a whai o le malama fe soso ni atu le nganga o le tua i ate oe. Ne e whapupulaina oe. Ne e malamalama i lona whina ngalo alofa. Vi ia oe tama, whaftai tele lo mātou atua. Father, thank you. Al whaftai amal whamaulalo tama. A tia lava le whatau wa alo mātou atua. Ia le au noa le ngalu atu o lo wanganga pa ia whamole mole tama. Ngalu ane ngalu eifo. I so se Samoa na whafafonga le nea fiafi. Leo se tala ingo se lotu tama. Le tala inga o lau whaola tanga ato atoa. Le mawalunga le maliwa lo walo pele. Le sianga sale li se pepelo yona fafonga. E na ia tau aveina o mantu se mo mantu leanga uma. Matu tu ilunga le santaulu. Whawhilo ai se mana onga tama i le nea fiafi tu sa mala upu. Whamalia se ngā lala ta mai tu sa mala upu. Whasauloto se loto ma whatia. Si tia ni a venga, ngau sia ni amo e tu sa mala upu le nea fiafi.
So se mai o le fo mai tama. Wai fo seo wha maulalo ia te ono lau. Ia la ngona na tangata le wha maoni, o le mawhana whana o aolofa le nefi afi. Ua male loto le tangata. Lou fina ngalo ia whatau wina e leo noa. So matu watu nu pele o Samoa e le whangalo ina tamalta talo. Iona tai ilo na whainga malo iona tangata anu. Ni o matu ainga le tino ni wo ni e masani. Si ti atu i o aolofa e leo noa tama. Le whangalo ina Israelu il te talo. O aolofa tama tu sai mala upu iau per whetanga i lou lava taimi. A ingol whatuatua lau tele so se ngangana i so se lano. E o salamo moni ma whatuatua i ate o Iesu. Gelbi so siti u aolofa e leo noa. Le auso, tono le Main Street tama. O maola whatauwa e leo noa. Siti u aolofa tama. Le au auna lo tiute ma le ainga e leo noa. E pulenga o le tio siti u aolofa e leo noa. Siti u wala siti e se lo aolofa tu noa. No fina ngalo aolofa e whatau nua e leo le loto o le tangata tama. Ia via o e tama. O maola whatauwa ma le whanau. It's an honor to serve you, Father. To live under your grace. And your grace alone. Tu mau ia te oile vi inga nei maso uma. Whawhetai tele tama. Ia leilo wala pelo Iesu te talo o le whawhetai tele. Thank you, Lord. Amen and amen in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus.
O e tuai, se po mari o pena nai, pa mai tuai, tasi o tātou porklame, pe wha pokon manu le tātou tunu manu manu le upomoni, pene na pasta, titi salpea, man patua ia tania. Ia po ia tui lungo ana, tui po i mai po tātou porklame, nana mai aspo, leo tāpena mai a pasta, so alo tanganoa, ia, pape po ia pasta moe mausu, pila usu, ia, pasta e tui wati, tau sangare tātou, tui porklame, le leipo, tau longo atu smela pa ponga Samoa. Matu te longo atu te alama, lini tala lele, le tala winga i le paola, a winga mai le tua. Ia, o le anganga o le taulongolongo, ia e ala i le tala lelei, ia Yesu Keriso. Malo le soifua manuia, malo fo i le tauatai, le nei vaenga o le sapati, ia o le aso tāpua i fo i le au kerisiano i le lalolangi. Ia o se whao pōponga fo i o le tātou polkalame masani. Ia o le taulongolongo, ia e ala i le fionga pa ia le atua. Ia manatu fo i o le aso salo na lua le nei o le nei masina muli muli o le nei tausanga. E ma eo, le alofa ma le anga le lei tau muli muli o le atua. Ia i le sāwalinga ma le fōlaunga Samoa le atunu peli. Ia le aua tātou tū latai. Ia isi ui o le nei tausanga. Wha mahalo, wha awhitai. Ia le ngālu lue. Ia i wala aunga ma tōwhinga. Ia pe o na wala uina i tātou e le atua. Le nganga wha alo alo. Ia e wha tālofa ma wha wheloa i atuai. Ia lo mātou au waa i le fiafi, ia i usoa au auna, ia au ale wha moe moe o le tātou polkalame. O le aunga lava ma le manu lauti o le nei wha moe moe. O le taulongo longo, lea o le fina ngalo le atua i ala i lana upu. E wha soa mai, i le aso ma le aso. Ia au o le sulu le i o tātou vai. Ia o le malama lama i o tātou wala. Whaafeiloa i atua i le nganga whaaloalo i lau whaafunga anga Samoa. Mai lava i ona tomu se ia pa i ona i. Pa i o le au whainga aluenga. Mai se o Samoa i ona tūlanga whaalupe. Whaafeiloa i atu i le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia whaatalo whaatoho i lau sunga le awa o taito. Malo alfa i o whaiva. Ia malo fo i tau atai. O lo e tūpea i le foe. Ia wale whaafoi ina o tātou polkalame. Ia wale aso sā. Ia e peona masani ai. Ia manatu nia fiafi. Ia la tātou o loa i tātou polkalame. O le a usau nia se talo. Ia ona tu atu le ili songa ili whaafengainga. Ia moe mausu. Ia wale fionga le atua ili nia fiafi. Tātou te talo. Haftai le atua ili nia lau. Ua mātou maua. Ua mātou o maiai ma au na nei. Ia wale wha ua wina au le nei polkalame. E ala ili taulongo longo leo lo fina ngalo o lau upu. Ia awa anganga o si o mātou utonu. Ma so se tasi o mana o mia lau wha o le tanga. Ia anga lei o ili fiafi. Ia li ia i mea umalava o le a mātou whaia. Anga lei fo i lau auna o le a wha soa i ala i lau upu. Ia o le mana o lo anganga pa ia mātou te ngalu lue ai. Ia whaia lau fina ngalo, a vea lau a fionga, le ali ia ma wha manuianga i so se tasi ma whaio na maa ua maili nei polkalam. Ia wa o lau upu lava lea, o le ola le ie wha atua tua. A mata ina i lau a fio, a ei umea uma, tō mau ia te oele vi inga, nei ma so uma i o oile wha vavau. Amene ma amene. Amen. Hallelujah. Ia, tāra whasa mo le nei, tūla le fiafi. Te loa ua tasi la vale whea au leo ua iele vai teimi le nei. E vore tā ua fo e pastor tanga loa, ia ua o le si ui o le nei tausanga. Ia o le wha manatuina o le toe soifu o mai o lo tātua li whaola.
mai o te lofu I mai le fiong pa ia la le tua le tā ua o lo tātou marama lama I le winga ma le ano moni o le fiong mai po le whanau mai o lo tātou o le ifa o lo Yesu Kiriso ona e iei le mafuanga e iei winga e te taona tātou marama lama I lona tā ua o le whaamana tuina o le nei aso e maua le tala lea I le tustusinga mātaio e maua tustusinga luka le la faita wina se faita uma le tusia mātaio tātou wawai le nea fiafi a mana tunatu o ia ina mea whaauta o whaari mai I a te ia le angelu le li I le miti o whapea mai o se whae le atali o tāwita au e te fefe ina au mai ia te oeo Maria la wawa a wa o lana tō mai le nganga pa ia lea e whanau mai e ia le tamatane e te whai ngofo ia te ia o Yesu a wai whaola e ia lona nu a ia la tō wang sala Wo nei me umai na ia tau nu wai le fionga le li le perfeta. Wa whapea mai, whauta e tō le tau pou, ma whanau mai le tamatane, la tau te whaingofo ia te ia o Emanuelu, o lona winga pe a whamatalaina, ua ia te I tātou le atua. Wala Josefa Samoe, o na whaia le e ia e pei o na whai mai ia te ia o le angelua le li. Wana au mai lava, Maria whai mana wa, ai la te le I whailoa ai, ua o ina whanau mai e ia o lana tamatane ulu matua. Ua ia whaingofo ia te ia o Yesu. Ma, e se le tā ua o lo tātou māmalama I le winga o le nei, mai teimi o tātou iai. Langa o I, o lo whai lo mai a te tātou mua, le wha maoni o le atua I ana wholofolanga. Mo le wha o le tanga. Amen. O le whai upa le sumatasi nai whapea, e whanau mai e ia le tamatane, e te whaingofo ia te ia o Yesu, a wai whaola e ia lona nu, a ia la tō anga sala. Ma si I mai e mātaio le whaopunga lea, mai le profeta o Isaia. Longo winga o le wholofolanga le tu, wa lewa na whai, wa lewa na wholafola e le tu, le whaolatanga. I le Isaia lai fitu whai pusuma le wha, na e mau wai whai upu yanga si I mai I le tusia mareko, a mātaio, mai le tusia Isaia le profeta whapea, o le mea le tuina mai ai e le li lava le whailonga ia te outou. O le whailonga la le le na tāua Isaia. Whauta e tō le taupou, ma whanau mai se tamatane, na te whaingofo ia te ia o Emanuelu. E le I whaamalamala maina la Isaia le winga o Emanuelu. A e sa whaamalamala maina e mātai o le winga, o lona winga, ua ia te I tātou le atua. Fai mai whare ior whai upalusu mai lua, ua o nei mea uma ina ia tau nu uailea fionga le li, I le perfeta, ua whaapea mai. O le mele kau kulikuli aku I le tasi o tā ua o le aso le nei, kau kei loa hai, o le atua le tātou te au nei, o le atua e wha maoni ana wholofolanga. E leo se atua e tu mawaenga, o le atua e osi whea ngainga, a whaina wheta laia e le atua mai lava le amatanga le tusia kenese. Na whai loa ai e le atua ina ua paule lua I tangata, whai mai. E ai ngai lau whanau, malana whanau. A o le tama lea, ngā ke tui mo moia le ulu le ngata. Amen. Whapea na pepelo le atua e ana wholofolanga. Ai whapea fose tangata le atua e pepelo ai. Amen. Whai loa mai lai a te I tātou. Ai mai se voi mātou ia mātou te whaasoa tu le upo le atua. A o ngā wheta lai le atua se mea na te whaia. E le ma whai lava ona le tau. Po le ale umi ma le fia o tausanga. E whātau nuu lava ia wheta lai ngā le atua, po whalawhala ngā le atua. Langa ui o le atua. A whai langa wheta lai ai le atua le manu ui o le lalolanga. E le ma whai lava o na le whātau nui na le atua. Praise the Lord. Ma fuana whai ai le atua langa o baule tangata. Baule lua I tangata anga sala u mā tātou. Lai whai mai au wā anga sala tangata umalama. Maua le o le vi inga pe ua le o le mamalu na mafua o na whaia le atua tangata mai le amatanga. Amen. Le la ua whaatau nuina le atua. Whai mele whaapalangi, we have fallen short. Long winga. Po le a le maa losi o mea kau ke whaia ma le potolo tangata ma le lord tangata. We're always going to fall short. E le kai anko au sia le mamalu na tu mai le atua le lua tangata. E le pau. Waila le alofa o le atua. Le na whaalia nei, le waka koe loa I, le wha maungi o le atua, I le wholofolo ina o le whaalatanga. Amen. O le
Melo te va ia ui le tele o te me Christmas. E olo Christmas i usu le pes whangale. Silent night. Ma fu isi pole pes. Holy night. All is calm. All is bright. O le pō file mu o le pō e pa ia. Ia ai o le pangale. O le o koe a vea mangi pō file mu ma pa ia inisi o tangata. O le whamanatu fo lea ma le tau longo le nei a fiafi. E nei poro kalame o le tau longo. Whamanatu ia te oe. Le tā ua o le whainonga ina o le aso soifua o Yesu. Lango ie lo le whamaongi o le tu. Amen. O le mea fola e tau no whai. Awa kako pese o le aso o le pōpa ia. O le pōwhi le munga. All is calm. All is bright. O lono winga o le winga ngā le aso. O le aso e whaalo ai i le mea lo fasili na fuina mai e le atu. Ai lo le aso whaalele e whai e winga wa le stangata o luk fōi da e whai e fia fianga e le tusa ma le winga o le aso. Amen. O le si vangalonga e lo le tā ua o le aso le. Langa o i na iloa ai le tā ua o le meka o le usta. Maka leo fui le sa whai mai ia sa moe ia Iosefa. Alana mawhau Iosefa i le mea wa tupu le alofa ia Maria. Na mawhau o le aia tu ua le mu ia awangi ta uwa lea tina ia Maria. Ai ke ua moe ai whai le miti. Ai sau le angelu whai mai le angelu ia Iosefa. Iosefa le ata li o tāwita. Aue te fefe. Ina au mai ia te oe o Maria la waba. Awa o lana tō mai le nganga pa ia lea. O ngā ala leo Iosefa sa moe. Le usita i o Iosefa. Wala o ia sa moe. O na whaia le e ia. E tusa ma le mea na whetalai mai le angelo le li ia te ia. Le ale mea kupu peanga le usita i Iosefa. Ai ke lo oe le ka ua le mea lo le filifilinga. Whamanatu mai ati tātou le aso ngi le tā ua le usita. Langa o le usita i o Iosefa na au wala mai ai le whaaratanga. I to tonu o lona ainga. Amen. O le mea lo le usita. E lo se mele lit. Ke lo oe le keiminga tuua i le atua ma ia a tamu ma eva i le whaatoanga. O le whaatoanga la asa i di isi a waripo fe le whaatoanga i le maa ngai o le whaatoanga. Mai o aura mo le whaatoanga le le loa e le isi aura whaato sali o vai tafe na iai o mea aina i o la au ma fuo na au. O le lopo fe o iai. Ai wa tuli a se le atua a tamu eva ona ole leusta. O le mokau kia le meka o le leusta. E le maua i se whaalatanga o se ainga le leusta. A le na maua i le whaalatanga. E Iosefa, o lailo na ainga, whaalaina le langi antua. O na leusta i mali whaalonga sa o le whiwhilinga. E voi a sauru. E le ai masi tā ua lona ainga aina whaaya ina e le atua e whai matupo Israel. Kasi a le meanga saina se le malo. O le leusta. O le tā ua foi la lea o le nei vai teimi kwa kui ufa manatu me le tā ua o le usta. Na le usta i le urua i atamu. Ai nga usta i le atamu lo na lua. Fai mai watu ua i elo na mamadu. Ai a fio mai o i le lang. Ono le fina ngalo o le atua po o Yesu la vale o i o le atua. Ina ia awa nei. Fano se ta se fatu tua ia te ia. Tā ua la le usta. Mea ngalonga lua e manatua e tātou i le nei asu mua ia manatua le wha maongi o le atua. God is a faithful God. And whenever God promises, God will always fulfill it. E wha pēnā fo le vai ngalonga lua. Tā ua le usta. Na usta i lava Yesu i lona tamā. Lo tamā e a whai ma whai a vese le nei ipu. A wane i whai alu loto au long. Fina ngalo. O le ale wingo ngā mea. Usta. O le usta i o Yesu i lona tamā. Na mafu na awara me le whaaratanga mo le lalulangi. Amen. Ai ngolong tu. Tā ua le aso lea. O ina i loa i le mesia le ua leva na whaataritali e Israel. Ua leva na whaataritali Israel le lato mesia. Ai lau ke le loa o le mesia le ua whanau mai. Whai loa mai ila i. Le ese o awala ma le finangalo le tua. Ma awala ma manatu o le tangata. La e manatu ala atu i o lako mesia le la fio mai. Ese fo ile meanga picture la atu ma hufau. Ai lo le finangalo ngā le atu. Se vai whanau mai le whaleo o man. Me sili o ngā whaatauwa. Le mea mua nanu.
Ai koe foi, ma liu lungo le sātou. Tau e peo se tangata soli tu la fono. Pa ole mesia lea. E ese a la, ma nato le tangata. Ma le fina ngalo le tu. E peo na maua lunga o le langi fa pe ngale maua lunga o fina ngalo le tu. A le tangata, e manatu o ia, i manatu, i lona lava poto mo lona ilo. A le fina ngalo le tu. Ia awangi i manatu wifo a se tangata. A me olo ufale na wha nau mai ele mesia. Onga le fina ngalo le tu, ia tutusa malava tangata. O le winga ngā le mesia. O le mea lai wha noa. Na talia e tangata nu e se o yo le mesia. Ale ngō mai ia māko i lea. E o pe ko fia māko ia e toru mea alofa. Ai o mai māko i. O mai malato mea alofa o le aura o le pulu mulu ma le pulu libano. O le winga o nei mea alofa. Le tau nuu ai le tama lea. O le aura o le tupu o le pulu libano o ia o le o le staulanga sili o ia maliu ia ma le pulu mulu e maliu o ia. E fai ma whaola. Ngai loa e tangata unu ese. E ese lava le tamale nei na whanau mai. E iai le tā ua le tamale na whanau mai. O ia o le mesia o le larulangi. E le kiofo e ale i loa Israel. Au anga i loa Israel. Loa le sewa no o tātou. Aina o whai loa mai loa e tangata mākoi o tangata mai ese tangata poto tangata sesu. O le ava noa le o tātou umanu larulangi. O le whailonga o le nei vai taimi. E lo se whailonga po se tausanga whapitoa na o tangata iutaia. It's a universal blessing. O le whamanuianga mo le lalulangi uma. O te le loala ia te oe. Ai amato, we want to embrace it. O ke mga e whātāua. Langai te lelo na tāua. Yo e moni lava ua uma na tupu maua. Ai mana tua pia whātāua pia. Le ale mafuanga na maliu mai o ia, le ale mafuanga na tuwailo na mamalu, le ale mafuanga na whanau mai o ia, peo na moli mau i o ane, awa mai ua liu tino tangata le lo kousa mau fo i o ia whaatasi mai mātou, o mātou mata i lo na mamalu, o le mamalu lava leo le alo to o tasi o le tua. Le ale mafuanga. Na fio mai lava o ia ono tātou. O le alofa ia te oe ma, o le fo i lau mātou sāwari vali me le nefiafi. Ko e tau longo atu ia te oe. Ina nei te ua e seni au fuafuanga. Ma le winga o le aso. Ma le winga o le teimi le iai. O le aso pa ia. O le aso e file e mu. O le aso e whawhetai e le atua. I lo nā lof. O ai tātou a manatu mai e oia. O le whesiri lea. O ai tātou a tu ua ilona ma malu malona pa ia. I want to tell you who we are. I want to tell you o e tātou. O tātou o tangata na whaia ilona whaatusa e fōlinga ia te ia. Whaia ilona whaatusa e fōlinga ia te ia. O mana whaia ona whai mai lea, ua whaia i laua, e pule i mea uma, e pule i ora sami, e whai ngoa manu whele lei, ma mea uma, wale ke leo le pule na mai le tu ia te tātou, aisia, langa na ia te oe, le ia te i mātou foi, whaatusa o le atua. Mea ngai lenga manatu le tua lona tangata, mea ngai lenga na maua lunga i le fina ngalo le tua oe maa, mea ngai lenga tu walona ma malu mulona pa ia aia fio mai, liu tino tangata o whena wha moe moe, lunga le sātau. Why? You are important to him. We are important to him. That is the meaning of the season. O le tā ua ngā le, tāu le newa tātou ie. O le tāu tātou teilo, e a whai nā lofa mai lea tua ia te tātou, le mea whai lea te tau iona, tātou wala lofa isi. O māko ma whawhengene, o le makua lofa o le siresi. Ia mea whai lea mātou te ngā lulu e ai mi whātasi. Aja, whaia o le fina ngalo le atua, na wala wina i mātou, tau longo atu ia te oto, koe wha manatu fo ia mātou, le tā ua o le nei tai. Le alofa o le atua, io se whea au le mo tātou samo. E manatua o le atua o ia o le atua whamao. E manatua i le tā ua o le ustai. I polo kalame o le atua, male nei. Ia tātou i loa, o le pepe le whamanatuina, o ia o le mesia. O ia o le keriso. O le mesia o ia o leo o whaawina. O ia o le na whaia me uma. O ia o le loto o le atua ma le amatanga o le ngataanga. O ia o le atua o le vavau e o le whaavau. E le aise tase pulenga whatasi maia. E tu ese lava o ia, ai ese le alofa ia te oema. Ese le alofa ia te tana. O a foi mese se tātou te whaia. A tātou whatu ese ia te ia. E ke lelo na alofa tu noe whamanga lo e tātou. Me voi le ai whanongo longa mai li leia fiafi.
e lofa le tu ia te oi o le winga ngal te mile nei e fai lava ona e talo lava o e mo foi tu atu le sunga fa fenga ngai te wati fai statu talo e ma fai ona e talia Yesu lo fa longo mai mai fa pe atu Yesu e o mana e fa ta o le asole nei le vai te mile nei fai o e mo o li mo fa ona le o fa longo nei na e maliu mai aku lo po ia mo lo ma e maliu mai ono lo lo fa ia te le wela lo le timi o le ale kele o me fa ale tungu fa e ma fa ia lo toto ono fa manga lo ina fa mai na ko fa sisi tai au fo ko sa ale fa mo ko va na to a mata sa matanga fo amen e nga mo ta to le nei fia fa mnuia le to ia te oe amen ai mai se foi mantu fa fenga nei ono le swa fo isu amen amen tato talo sa moia a fafonga o pole to ne fiafia fai te tonu ya tonu lo loto fai Yesu lia me sili mo ne fiafi tato talo ne fiafi tonu yai ile atua sili esen nei po tu sai mana upu fa afta tele le atua amen fa mauni lava oi na upu ma to fa longo ai e le se suia la upu na ngalo upu le atua o le malama yo matua le atua la upu fo i te fa sino ma fa ilo ya te matou lo fina ngalo le fo yo ta oto ai lo fina ngalo te fa ilo e wala i la upu nga lo mai o lo nganga pa ia after tele lo feta lai ya te matou so matou tu no o sa mo e fai ona matou mo ne ava no e mai mo mai ai ma fa longo lo fina ngalo feta lai le ne fiafi after tele ta mai lo wanga le lei after la upu after le fa tanga na isa unia e wala ya ke riso Yesu le li o le ola le li o le manu malo matou fa longo nei po la upu le atua after tele lava o oe o le atua fa maoni te fa maoni ya folfolanga fa maoni fo i por kalame te tu mai ya te matou e fo la upu le o se tangata te pelo ai o le atua fa maoni o le atua sili after lo feta lai mai ne fiafi after ni ngalu mai lo nganga pa ia ke fiso soani ni po yo matou loto ale fa fonga sa mo ne fiafi o fia lava se tafo nicolo ke lope lo mo me nei por kalame o tau longo ia le atua fa after tele ona wa noa te fa wa noina o to ai lau fi au so matou atu no o sa mo after il fautanga pe matou fa longo ne fiafi fautanga na e fa maoni ai na maliwa lungo sa tau ona o lo lofa sili esi ona o le fa maoni o folanga fa tau no lava e wala ile ngato ai na fa tino lava i lo maliu fa lo ai lo lofa ya samo fa mangalo mato fa le tonu mato se yo luma mato anga ya tule fa wino ne tau sanga wa lava no mato fa le tonu ya mangalo i mato mangalo samo le toto o Yesu le mato li i mal mato fa ola vala au fio nei po la fa o tanga i loto ma ai o fina ngalo so mato tu no o samo e o mana o mia o ile ne fiafi Yesu le li o le ola tala tu lo no loto ya te o ile nei po ya le atua le mato tama ya fa ya me sili mo ia mai la tou mai mato ne fiafi e wala le fautanga ta uana e saunia Yesu talo lava ina ia fai loa pe oi ma fa mamlama pe oi lo fina ngalo yo la to loto yo la to fina ngalo aya o mato loto le atua fa manu so mato tu no o Samoa ni po le atua talo i lau fio anga le lei fa manu ia i fuafuanga o por kalame le va yaso maleanga ya tu le fai wino ne tausanga ia i lo fi le mu ia matou mo le faolotanga mai lau fio wa le fiafianga le malisili lea ma le taunu unga o faamoemoega so se tagata soifua talo le atua le matou tamata taʻi le soifua o lau ou faigaluega gata foʻi lea le atua o Samoa o tamā ma le matou tinā tamā matutua o loo failefaiva o le tapuaʻiga ia iai lou agalelei ma e faamoni atu tono falemaʻi iai lau faamalōloga mo i latou i le lea fiafi le atua ia oo atu ai lau upu e fai mavai laau aogai o latou loto ma lau faauga agaga paia e malōlō ai se maʻi i le lea fiafi faaolaina ai se agaga mo oe ma lou mālō
talo le atua le mātou tama ia whaamanuia se o mātou atunu o Samoa le whainga malo ia iai lo wanga le lei mau whaamanuianga le atua le mātou tama. Le alo lau tala le lei tue whao nei lau langi ia iaina se nganga mo oi tō whasi le taua whaalea nganga manu malo se nganga mo oi malo fina ngalo le atua. Whaamanuia lau ona ia taito ma le pulenga le tio Samoa ia iai lo wanga le lei mau whaamanuianga. Samoa umalo maua nei Port Kalame mai moa ma whaafonga mai ne fiafi le atua ia whaamanu i atu ia te ila tōu le fiafi mai anga le atu ia whaia pēr lo fina ngalo ai aua lava nei whai o mātou loto ia ngā nei Port Kalame le atua e whesosoa ni ai ai o fina ngalo si o mātou atunu o Samoa lo file mū ma lo mawhanwhana o manuia ia ilunga si o mātou atunu o Samoa le mawhtanga ma lo nganga pa ia aua lava nei mo tu sia a matatu nei o i whaavavahu so ni mai oi a mataina fo o nei vai aso ia iai lo wanga lei fuafuanga Port Kalame. Tasi mai oi ne fiafi, au le viinga, ia fo matu ia te oi, nei maso uma, e o lava i le whaavavau lava. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Se pong Maria na Karesia me tisi mai le pianga o whangtungu e mrik Samoa ai ngā lotu pa mai atu waili to e por klamir neipo pena ila e pasta so alo tangaloa pasta mo mausu pira usu te walisunga ia pasta e te wati tau sanga por klamir tau longo atu pa mano pa tai e pingan venga ngā nue foi ya mano sa auni mano sa pena mano polon sai po ia tia mandia ia mai se o fuanga e ngai e voi tātou leo toi pōr si whir maro tātou turu nei vai tau tau sanga ia wha iui ufo nei tau sanga no olo lima wha moe le lofa le tau ao tau sui fua tātou wola i lona file mūmalo nā ngale lei tātou te mau ai le aso lo turi matai pēa i ngaro rau ke siano wha tua fa manatu ai le sui fua mai le pepe o Christmas lo tātou li whaola Jesu Keriso tau langang sau nia lo tātou ta mao le langi ala i lo nāru peli he sa ili tātou no le loa tā ua tele le aso ma watu i lo tau sui fua maria sa mātou wola turi matai le ala o sui fua mai ai tupu o tupu o le tātou lo i tau le nā le tau sangafou ia ma tātou tūtu mau ai tau rungs tau tua nei pō la tau na ewa mai lungo le apia pōlinga ma lungo le YouTube teno pap te tere lava pai wale au inato tau suafa ia pap lia le li au kilani manu tūtua oi mai se lava nai tu asin sina pap te tere lava lau tāpo inga le atoro tātou tunu le au whengar menga sa tō pia le tua pe voi atunu e mamau pe lama ma puta mai ai ma ua mai le tau tua le Radio Samoa tau tua mo e fitu aso vai aso luas for pai tu la pa mi le li tato fo longa to e vai aso to aso le nei tau sanga ia o e manu me uma i le lofa ma le anga le leo lo tato tua lofa te le ataitu malu le turu ia ai mes foi ai ainga woma e masani ia nispo fai malanga atu ia fa mia le ri tau tai Yesu ia tau sa lungo le bate tia fa tau nuina ia tu no e mao ia fa lava ke lope wa nga tia ia fa pene poisi o tato tu no o Samoa ia Samoa lua ia mesito mo moli atu lo fa anga se mato e kalisia e ai ngalotu o lava na yalo fa na o le kalisia e fa ka asai wiri ea o mona matu wha ma vai atu na i o mātou mātua wha le nganga di mānu lamo tona i atu mātango fie mai ai poi upu e māsane i aso wa penei ea tari tonu lamba o le lofo le li i e tātou te mā mai ai au sunga to ina maptanga pa le o ngā mara patua i ala ia mali nofo alo pai malanga atu le aso atai au ia Samoa ia manisi o puapuanga ia tunu e mao
ia mai se lava ia Amerika Samoa lofa le li tau tai i lungo le masa pe au ngaro le ea sa ngole mo to fa nga malanga mo le atu lo faanga to i fa ia masui o si tato e kalesia pa po to ke sona Amerika Samoa wori aro lofa te atu sungar to ina mar patua ia ma no falo munir fa nga malanga tato te loa i pe talo sanga o le li e va i tato le ase upu ala so po utu o teito le nei po sala le ngana leo po le tulu sala ia ia vala e wha moe e lo to nganga ke siano o te ma ngalo ai munia maro longa le nei po tia i tato i au alofa o le li to wha moe file mui lo na ngale lei maua le aso atai au po linga pe tato i lo na alofa ma lo na ngale lei taito taloto le au ona soifua ma ia manuia